זייט געגריסט, איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice dot com און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך שוין איבער צוויי יאר צענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער, און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל, אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן פון די היינטיגע און אמאליגע כלי-זמרים און זינגער. און ווייטער וועט איר דא הערן נייעס פון דער וועלט און בפרט פון דער אידישער גאס. דערצו רעקלאמעס און אנזאגן וועגן אונטערנעמונגען, געשעענישן און פראדוקטן וואס קענען אינטערעסירן דעם אידיש עולם. איר קענט זיך מיט אונז פארבינדן דורך אונזער וועבזייטל yiddishvoice dot com און דורך טוויטער at the Yiddish Voice. לאזט וויסן אייערע באקאנטע וועגן אונזער פראגראם, הערט זיך צו און האט הנאה. Israel Bookshop איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, וואו אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז 617 566 7113. נאכאמאל. דער טעלעפאן איז 617 566 7113. מיר שיקן ארויס די ביכער וואו איר פארלאנגט. א גוטן אוונט, איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין, דאס רעדט צון אייך מאיר דוד. אויף אונזער היינטיגן פראגראם וועלן מיר פרעזענטירן לידער לכבוד לג בעומר וואס פאלט אויס מארגן ביינאכט, אבער ספעציעל האבן מיר א גאסט וואס מיר האבן געווארט אויף אים עטליכע וואכן צו רעדן וועגן ישראל, צו ישראל'ס יום העצמאות און יום הזיכרון, אבער ס'איז געווען כדאי צו ווארטן. איך רעד וועגן אונזער אפטער גאסט אברמי זאקס וואס דינט אונז אלע אויף דער ראדיא אין ישראל מיט אנאליזן און באמערקונגען און א אידישע ראדיא פראגראם אויף ארץ ישראל און אויפן אינטערנעץ, און ער וועט רעדן מערסטן טייל וועגן די לעצטע פאליטיק און געשעענישן אין און ארום ישראל, און אויך אביסל וועגן אידיש אין ישראל. דאס וועט געדויערן א לאנגע צייט, איז צוערשט וועלן מיר אנהייבן מיט די לידער פארבונדן מיט לג בעומר, און מרים ליבענסאן עליו השלום מיט איר רעדע פון די ניינציגער יארן לכבוד לג בעומר. האט הנאה. קינדערלעך אין וועלדל קומט, וואו עס שאלט און זשומט און ברומט, וואו עס שושקען זיך די בוימער, וואו אלץ אטעמט מיט לג בעומר, טראלאלאלאלאלאלאלא, לאלאלאלאלאלאלאלא. ל ג 33 פארצייכנט אלס לג בעומר, וואס מיינט לויט אונזער לוח אין וועלכן מיר אידן ציילן פון דעם טאג פון בריאת העולם, גאט'ס וועלט באשאף, ה' תש"ס, ה'תש"ס, 5760, דעם טאג אין מאנאט אייר פון די געשעענישן צו געדענקן און צו פייערן. ל ג איז 33 טעג אין ציילונג, ח"י מיינט 18 און פאלט אלעמאל אויס 18 טעג אין מאנאט אייר. און מיר פייערן דעם יום טוב לג בעומר דעם דריי און דרייסיגסטן טאג אין ספירה, אין ציילונג, ביז דעם יום טוב שבועות. תפילות און טראדיציעס, דינים און מנהגים זענען געשאפן כדי צו וועקן אין אונז אונזערע רעליגיעזע געפילן און צו פארבינדן אונז מיט אונזער פראכטפולן פארגאנגנהייט. מיר אידן זענען אין ארץ ישראל אממערסטן געווען ערד-ארבעטער. און דעריבער זענען אונזערע ימים טובים אויך פארבונדן מיט ערד ארבייט. די תורה האט אונז אנגעזאגט אין ויקרא, אמור, ט"ו ט"ז, אז פון די ערשטע תבואה וואס מען וועט שניידן זאל מען דעם ערשטן טאג פסח אויף מארגן ממחרת נעמען די נייע גערשטן תבואה א געוויסע מאס, א בינטל וואס מען רופט עומר, און ברענגן צום כהן אפצודאנקן גאט פאר די גוטס וואס ער גיט אונז, און אז פון דעם טאג אן וואס מען ברענגט דעם עומר ציילן מיר 49 טעג און דאן ברענגן די ביכורים, די פארטיג געווארענע ערשטע פרוכט, און צו פייערן דעם יום טוב שבועות וואס מיינט וואכן. זיבן וואכן, שבעה שבועות, זאל מען ציילן די טעג און מאכן א ברכה איבער זיי, פון דעם צווייטן טאג פסח ביז שבועות, און די טעג ווערן גערופן ספירה טעג. ספור, לספור, מיינט אין העברעאיש צו ציילן, און ל"ג בעומר מיינט דער דריי און דרייסיגסטער טאג וואס מען האט געבראכט אין צייט פון בית המקדש דעם עומר, דאס בינטל תבואה, גערשטן, און דאס איז א דאטע אין אונזער לוח, שפעטער פארבונדן געווארן מיט דער געשיכטע פון בר כוכבא'ס אויפשטאנד געגן די הערשנדע רוימער, און מיט די ליידן פון רבי עקיבא און זיינע פיר און צוואנציג טויזנט תלמידים, די אידן וועלכע האבן געקעמפט ווי לייבן קעגן די רוימער, אבער נישט געקענט זיי בייקומען פיזיש, און ווי עס ווערט דערציילט אז צווישן רבי עקיבא'ס תלמידים איז אויסגעבראכן א שווערע קראנקייט, א מגיפה, און יעדן טאג פלעגן אויסשטארבן אסאך תלמידים פון רבי עקיבא. אבער אין דעם טאג פון ל"ג בעומר האט די מגיפה אויפגעהערט, און אין יענעם טאג ל"ג בעומר איז קיינער פון זיינע תלמידים ניט געשטארבן, האבן די אידן באשטימט דעם טאג צו זיין א פרייליכער טאג, א גוטער טאג צווישן די אומעטיגע ספירה טעג. און עס איז א יום טוב וואס מיר פייערן איצט ביז היינט. די גרעסטע שמחה ביי אונז אין שטעטל איז געווען אז מען האט געמעגט דעם טאג זיך אנטון א נייע מלבוש, חתונות מאכן, און איך געדענק פון מיינע קינדער יארן די פרייד פון ל"ג בעומר, איבערהויפט די קינדער וועלכע מען האט פריי געמאכט פון לערנען און מיר פלעגן גיין פארברענגן אין וואלד זינגן און טאנצן, און די יונגלעך פלעגן זיך פארמאסקירן פאר העלדן פון תנך, אזוי ווי עס האט געקענט באשרייבן נאר אונזער שלום עליכם, ווי אלע חדר אינגלעך זענען געווען באוואפנט מיט הילצערנע פיילן-בויגנס און שווערדן און האבן זיך פארגעשטעלט ווי די העלדן פון בר כוכבא'ס ארמעען וועלכע גייען באפרייען די הייליגע לאנד ארץ ישראל פון די פלישתים, מיינענדיג די רוימער. טיף איינגעקריצט אין מיין זיכרון איז דער ל"ג בעומר פון מיינע קינדער יארן, אין מיין שטעטעלע אניק שתליטא, ארומגערינגלט מיט אלטע סאסנע וועלדער מיט גרינס און בלומען און תבואה אויף די ליטווישע פעלדער, און מיר קינדער זינגן מיט הנאה, האלטן זיך ארומגענומען, ל"ג בעומר בא, ל"ג בעומר איז געקומען. מאמע ערד פילט גוט און ווארעם, זון באלויכט אויף אלע וועגן, און צו באנעמען גאטעס וואונדער היילט זיך וואסער צו די ברעגן. בוימער הוידן זיך און רופן, גיכער קינד, פון שטוב ארויס, זע די זאנגן, זע די בלומען, זע די רייז אין מאמעס הויז, און מיר טאנצן און מיר זינגן, און די פרייד איז גרויס. און די מאמע, מיין טייערע מאמע האט געקאכט אייער זאלן ווערן הארט, און זיי געפארבן אין שאלעכץ פון ציבעלע, פארוויקלט אין גרינע בלעטער, אז מיר זאלן הנאה האבן פון זייער פילפארביגן אויסזען, און פון עסן זיי אין וואלד שעהן שפעטער. די מעכטיגע רוימער האבן באזיגט דאס אידישע לאנד, אבער נאר אונזערע גייסטיגע פירער האבן פארשטאנען ווי אזוי צו בויען פאר אונז א פאלק א גייסטיגע פעסטונג. נאכן חורבן פון ירושלים דורך די רוימער אין יאר זיבעציק לויטן אלגעמיינעם קאלענדאר, האבן מיר אידן געזען דעם חורבן. דעם אונטערגאנג פון רוים. עס האט מיר דערציילט מיין זון וועלכער איז מיט עטליכע יארן צוריק זייענדיג אויף א באזוך אין רוים האט ער באזוכט דעם טויער פון טיטוס, דער אויפשריפט Judea Capta, די געפאנגענע יהודה, איז אויבן די ווערטער געווען געשריבן אין העברעאיש מיט בלויען טינט, עם ישראל חי, דאס פאלק ישראל לעבט. נו, האט ער געזאגט, וואו בינסטו און וואו זיינען מיר? די מעכטיגער טיטוס בין שוין לאנג ניטא, אבער מיר אידן האבן אין די גרעסטע פיין און צרות אונזער מוט ניט פארלארן, מיר זיינען דא, מיר זיינען דא! דער זיג אין א מלחמה איז זייער וויכטיג, אבער אסאך וויכטיגער איז דער נצחון, דער זיג פון שלום. מען מוז זיך אבער באשיצן אויב עס בלייבט ניט קיין אנדער וועג חס ושלום. רבי עקיבא, שמעון בר יוחאי, יוחנן בן זכאי זענען די גייסטיגע העלדן פון אונזער טויזנט-יאריגער פארגאנגנהייט, און אויך די העלדן פון ווארשעווער געטא וועלכע האבן געגעבן אונז ניט נאר מיליטערישן כח, נאר א גייסטיגן כח. און אויך יוסף טרומפלדור וועלכער האט געזאגט אין זיינע לעצטע ווערטער טוב למות בעד ארצינו, גוט צו שטארבן פאר אונזער לאנד, מיינענדיג פאר באשיצן אונזער לאנד, אזוי ווי די העלדן פון בר כוכבא רבי עקיבא, אסאך אידן אין ישראל לייקענען דאס ליידער אפ, און אויך יוסף טרומפלדור, איינער פון אונזערע גיבורים, העלדן אין אונזער צייט, וואס האט דערנענטערט אונזער צוריקקער צו אונזער לאנד פון די אבות, צוריק צו אונזער היים. דאס זענען מיינע געדאנקען און געפילן וועלכע איך האב היינט א געלעגנהייט מיט אייך מיינע טייערע צוהערער אויף מאמע לשון זיך צו טיילן. היינט, נאכן שרעקליכן אומקום און גרויסן ניצחון פון קומען צוריק אהיים, ווערט דער יום טוב לג בעומר געפייערט אין מדינת ישראל א גאנצע נאכט און טאג, ביי קינד און קייט, פון יונג און אלט, און קינדער און דערוואקסענע צינדן אן מדורות, פייער פלאקערס, אין אנדענק פון די קעמפער וועלכע האבן געקעמפט ווי לייבן מיט גבורה, מיט העלדישקייט אין דער פייער וועלכער סימבאליזירט דאס ליכט פון אלע דורות, און מען טאנצט און מען זינגט און מען זינגט אויפן קול רבי שמעון בר יוחאי עם ישראל חי, און ביים קבר אין מירון פון רבי שמעון בר יוחאי קומען זיך צוזאמען טויזענטער חסידים קיין עין הרע, א וועלט מיט דריי-יאריגע קינדערלעך וועלכע קריגן דעם ערשטן מאל זייערע הערעלעך אפגעשארן ווען זיי זענען דריי יאר אלט, און עס איז פרייליך גאט צו דאנקן. איך האב געהערט מען דערציילט אז עס האבן זיך געטראפן צוויי אידן אין א הייסן זומער טאג, איינער מיט א לאנגן בארד מיט פאות קוקט פריינדליך אן דעם צווייטן און ער זאגט, שלום עליכם, וואס מאכט א איד? ווער בינסטו? פרעגט דער צווייטער איד, וואו האב איך דיר געטראפן? וואס הייסט וואו? וואס הייסט וואו? ביים בארג סיני מיט משה'ן האבן מיר זיך געטראפן. אוי זאגט דער צווייטער איד, ענטשולדיגט אזא הייסער טאג, איך האב גאר פארגעסן, שלום עליכם, וואס מאכט א איד? אין אונזערע איצטיגע שווערע צייטן מוזן מיר וויסן און טארן ניט פארגעסן, געדענקן אונזערע העלדן וועלכע זענען געפאלן און פאלן אויך היינט אין אונזער קאמף פאר שלום, אין אונזער באגער פאר שלום, פאר אונז אידן און פאר דער גאנצער וועלט. וכן יהי רצון. איך בין אברהם זאקס, אברמי זאקס, איך ארבעט אין בית שלום עליכם ווי א אידיש לערער און נאך אין אנדערע ערטער, און איך פיר מיט דער אידיש עדיציע פון דער אידיש דער אידישע אפטיילונג פון דער ראדיא און טעלעוויזיע קאאפעראציע פון מדינת ישראל, אמאל איז דאס געווען קול ישראל אויף אידיש. איך וויל אייך גראטולירן, אפשר בהמוני ווערט דאס איז כמעט א וויץ אדער נישט קיין וויץ, פאר דער נייער אמעריקאנער פויבסט, דער ערשטער אויף דער וועלט, וואס ווען מיר רעקארדירן דאס, דאס איז ממש זייער זייער פרישע נייעס, איז אינטערעסאנט. יא, כ'האב ערשט געהערט, כ'האב זיך ערשט דערוואוסט אז מ'האט אויסגעקליבן אן אמעריקאנער פויבסט, און ער איז טאקע פון שיקאגא, וואס איז מיין היים שטאט. אייער היים שטאט, יא, אסאך אידן דארט אין שיקאגא, אסאך האלטן זיך היינט אז א בן עיר, יא, א לאנדסמאן איז געווארן א פויבסט. זייער גוט. Okay, נו זאל זיין מיט מזל ביי זיי. אידישע נחת און גליק. יא. אברמי, נו עס איז נאר אפאר טעג נאך יום העצמאות, יום הזכרון, איז כמעט א טראדיציע ביי אונז צונויפצוקומען און ארומצורעדן דעם ענין ישראל און אידן אויף דער וועלט בכלל, איז קענסטו אונז געבן א בכלל אדער היינטיגן? יא. איז פריערדיגע וואך, איך דערמאן זיך טאקע מיר האבן גערעדט, אויב איך האב נישט קיין טעות, מיט פראפעסאר, נו, דער דער וואס האט רעדאגירט דעם דעם ווערטערבוך, אמת? ער איז געווען מיט אונז אין דער שמועס, אויף דער שמועס? אה, שלום ביינפעלד, יא. שלום ביינפעלד און אנדערע. איך געדענק טאקע מיין געמיט איז געווען זייער דערשלאגן און נישט זייער אבער געווען גאנץ יא און מ'האט עס אויסגעזען נישט אזוי פויגלדיג, מ'קען זאגן אז אין א יאר שפעטער איז דער מצב בעסער, נישט צום בעסטן אבער דאס געפיל, איר ווייסט מיר ווערן ערשטנס מיר דערווייטערן זיך אביסל פון דעם גרויסן גרויסן אומגליק פון דעם זיבעטן אקטאבער, דאס איז נישט אזוי ניי ווייל דער איין טאג איז געווען טאקע דער געפערליכסטער מען קען זאגן אפשר זינט די צווייטע וועלט מלחמה, דאס איז אזא געפערליכע טאג פארן אידישן פאלק, פארן אידישן פאלק אין ארץ ישראל, און אז מען דערווייטערט זיך, ווייסט דאך, ס'ווערט אביסל עלטער. אבער אויכעט איך מיין געאפאליטיש ווען מ'קוקט אביסל ווייטער, נישט נאר דאס, קען מען זאגן אז ס'איז געווארן בעסער, נאכאמאל נישט צום בעסטן אבער געוויסע זאכן זענען געווארן בעסער. מיר האבן געהאט עטליכע פראבלעמען, די מלחמה האט זיך אנגעהויבן מיט חאמאס, אבער דערנאך האבן זיך באלד איינגעשלאסן איראן, און אלע אירע באהעלפער, קען זיין אז איראן אויב נישט דער אינציאטאר געווען א טייל פון די פאראויס פלאנירונגען, און חיזבאללה, און חיזבאללה האט מען פון זיי זייער געשראקן, ווען מיר האבן גערעדט פאראיארן, מען האט מורא געהאט פאר זיי, אפשר איז דאס געווען א טעות וואס מען האט אזויפיל מורא געהאט, אבער, אדער אפשר איז דאס געווען ריכטיג, מען ווייסט נישט פונקט, אבער איין זאך איז יא אז מיר האבן צוריקגעצויגן, נישט אפיציעל אבער אזוי איז געווען אין דער ווירקליכקייט, פון די ישובים ביים צפון ברעג, ביים צפון גרעניץ אנטשולדיגט, 10 קילאמעטער, 15 קילאמעטער, און די ישובים זענען געווען ליידיג מער ווייניגער, און מ'האט פשוט, מיר האבן באמבארדירט דארטן, זיי האבן באמבארדירט ביי אונז, און דאס איז דאס, מ'האט מורא געהאט, און ווי אלע ווייסן, סעפטעמבער פאראיאר איז דאך געווען זייער דערפאלגרייכע אפעראציעס, מיליטערישע אפעראציעס וואס האבן טאקע נישט פארניכטעט אבער ממש געמאכט זייער זייער גרויסע שאדן פאר דעם חיזבאללה, ביז עס איז געקומען צו א מצב וואס זיי האבן באשלאסן אז זיי דארפן, ווי אויף ענגליש זאגט מען דאס יא, פארקלענערן די לוסטן, פארקלענערן און טאקע אננעמען א פייער איבעררייס, און נאכן פייער איבעררייס האט מען געמיינט אז מען וועט ווייטער בלאפן, און מען האט שוין געמאכט פייער איבעררייסן, און זיי האבן טאקע געגלייבט דאס, די חיזבאלאניקעס. למשל, א טייל פון די פייער איבעררייס איז געווען אז זיי ווילן נישט האבן קיין מיליטערישע פאזיציעס אין דרום צו ליטאני טייך, און בכלל נישט ווידער בויען זייער מיליטערישער כח, און נו, ס'וועט נישט זיין, אבער ס'ווערט יא פארווירקליכט. און נאך א גרויסער מזל וואס איז ביי אונז צוגעקומען אז ס'איז געווען וואלן דארטן אין לבנון, נישט דארט די וואלן, מ'האט אויסגעקליבן א פרעזידענט, א לבנונער פרעזידענט וואס ער איז א קריסט, עס איז אלעמאל א קריסט, אבער וואס איז א קריסט וואס איז אביסל א שטיצער פון די אמעריקאנער, א שטיצער פון סאודי אראביע וואס זענען זייער גרויסע שונאים פון איראן און פון חיזבאללה, און חיזבאללה איצטער אין זייער א שלעכטע פאזיציע אין לבנון וואס דאס איז אסאך זאכן האבן געהאלפן, אויכעט געהאלפן דער ענין אין סיריע, זייער קאמפליצירטע מצב אין סיריע, וואס זיי האבן אויסגענוצט די געלעגנהייט וואס מיר האבן זיך געקריגט מיט איראן און מיר האבן גענוצט די געלעגנהייט צו העלפן זיי אזוי ארום, דאס וואס באשאר אסאד איז נישטא דארטן איז זייער זייער גוט אין דער זין, דאס איז נישט גוט וואס דער אנפירער פון סיריע היינט, דזשולאני, איז אין פאקט, און אין דער וועלט פארשטייט מען דאס נישט אזוי קלאר, אין פאקט א טעראריסט פון אייסיס, פון דארטן קומט ער, און דאס איז זיינע מענטשן. ממש אזוי, און דאס איז דער אמת, אבער און לאו דווקא אז דאס איז אין דער זייער לאנגער, מען קוקט פון א גרויסער קוקפונקט אין 10 יאר ארום, 100 יאר ארום, נישט 100, 50 יאר ארום, נישט אזוי קלאר ווער איז בעסער. אבער איצטער אין דער קורצער צייט, ער האט זייער, דאס דאס וואס חיזבאללה קען נישט באקומען קיין וואפן פון איראן דורך סיריע, איז דאס זייער א גרויסע הצלה פאר אים. דערנאך האבן מיר די חותן אין תימן און אזוי ווייטער, בקיצור איז ארום דער וועלט קען מען זאגן אז די מצב איז געווארן זייער בעסער, וואס איז געבליבן שלעכט, וואס איז געווארן נישט אזוי גוט, על כל פנים נישט שלעכט אבער נישט גוט, דאס איז עזה פאס אליין. די ערשטע צרה פון וועלכע די גאנצע זאך האט זיך אנגעהויבן איז נישט אויסגעלעזט געווארן, און דאס קען מען טיילן אויף עטליכע פראבלעמען, אבער קיין שום פראבלעם האט זיך נישט אויסגעלעזט אינגאנצן דארטן אין דער זין. איך רעד איצטער נאר וועגן די מלחמה, איך רעד נישט וועגן קיין אינערליכע פאליטיק און אזוי ווייטער, דאס איז נאך א זאך. איז מען קען זאגן אין די מלחמה אין עזה פאס, די צילן זענען געווען פארטיליגן חאמאס, זאל נישט זיין קיין חאמאס, זאל זיין דארטן אן אנדערע רעגירונג, און פארשטייט זיך ראטעווען די פארכאפטע, מלכתחילה האט מען גערעדט וועגן דעם גאנץ ווייניג, דער ערשטער חודש, צוויי חדשים איז דאס, מען האט געטראכט וועגן אנדערע זאכן, אבער דערנאך האט מען זיך געכאפט און ארויס, דאס זענען אידן, מענטשן, נישט נאר אידן, און מען דארף זיי דוקא ראטעווען, און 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 די זאכן האט מען, ווי מיר ווייסן, מען האט עס נישט באוויזן, איז די פארכאפטע זענען געבליבן עטליכע און זעכציק, 65, צווישן זיי אגב פאראן אויכעט נאכאלץ אויסלענדישע, דאס הייסט ארבעטער פון אויסלאנד און פארשידענע זאכן, אבער זענען מסתמא נישט קיין לעבעדיגע, דאס הייסט די וואס לעבן נאך זענען נאר אידן, נישט נאר אידן, נאר ארץ ישראל'דיגע, איך מיין נישט נאר אידן, נאר ארץ ישראל'דיגע און סאלדאטן, אסאך פון זיי, יונגע, יונגע חברה, און זיי האט מען געהאלטן פארן סוף, די געזונטערע, קיינער איז נישט זייער געזונט, אבער געזונטער ווי די אנדערע, און און יא, איצטער טראמפ האט געזאגט אז עס איז 21, אפיציעל דער צאל איז 24 וואס מיר וואס מיר ווייסן נישט אז זיי זענען געשטארבן. און 21 ווייסט מען אז זיי לעבן. על כל פנים, דאס זענען מענטשן וואס איז די פראבלעם, דאס איז זייער א שווערע, זייער א ווייטאגליכע פראבלעם, און בכלל די מלחמה איז מלכתחילה מען האט געוואלט יא אראפווארפן חאמאס, אבער ווי אזוי? אריינגיין און ארויסגיין, איז אריינגעגאנגען אין עפעס אן ארט, באלד ארויסגעגאנגען, פארוואס? צוליב דעם זאלן נישט שטארבן צופיל סאלדאטן, זייער א גוטע געדאנק, אבער אזוי איז זייער שווער צו געווינען, און איך ווייס אפשר מען האט געמיינט אז די אראבער, די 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 אראבער אין עזה פאס וועלן אויפשטעלן, וועלן מאכן עפעס א דאס אדער, אבער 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 יא, די כאמאסניקעס האבן באוויזן אז זיי זיי גייען נישט אונטער ווי א רעגירונג, דאס הייסט זייער מיליטערישער כח איז מלכתחילה נישט געווען זייער גרויס, און איצטער איז כמעט ניטא, זיי האבן פשוט טעראריסטן וואס האבן ביקסן, נישט זייער אסאך ביקסן, דאס איז די גאנצע זאך, אבער אז זיי זענען אזוי גוט אריינגעווארצלט אין דעם פובליקום דארטן, צווישן די ציווילע, און זיי באווייזן געבן געלט, ווי באווייזן זיי געבן געלט? מען ברענגט אריין די איינציגע סחורה וואס איז פאראן אין עזה פאס היינט, זיי פראדוצירן גארנישט, דאס אלץ וואס קומט אריין, הילף קומט אריין אביסל גאז קומט אריין, היינט קומט נישט אריין א געוויסע צייט אבער פריער איז אריינגעקומען די צייט די פייער איבעררייס ווען מען האט ארויסגעלאזט די פארכאפטע מיט צוויי חדשים צוריק ווען האט זיך געענדיגט ארום איז ווייניגער אפילו איז חודש אדר איז געווען א געוויסער צייט וואס איז אריין זייער סחורה, ווער קאנטראלירט די סחורה? חאמאס, זיי האבן געווער, זיי האלטן די סחורה און זיי פארקויפן דאס און אזוי לעבן זיי. און ס'קומט אריין אויכעט אביסל געלט פון דא פון דארטן, און זיי האבן זייער אסאך כח איבער דעם, און דערפאר כל זמן זיי האבן דעם כח צו געבן געהאלטן צו זייערע מענטשן, מער ווייניגער זיי געבן, די סטרוקטור פון די ארגאניזאציע לעבט, הגם א דאנק גאט סינואר איז טויט, זייער א גרויסער טייל, כמעט אלע, פון די מיליטערישע צווייג, די העכערע אפיצירן זענען ניטא, מען האט זיי אויסגעפונען. אחוץ מוחמד סינואר, סינואר'ס ברודער לעבט נאך, אבער בכלל, כמעט די גאנצע פירערשאפט איז איז האט מען באוויזן צו ליקווידירן, אבער דאס העלפט נישט אז איז די פראגע איז וואס טוט מען אויב איצטער ציען מיר זיך צוריק פון עזה פאס אינגאנצן, זיי וועלן זאגן מיר האבן געוואונט ווייל מיר לעבן נאך און חאמאס איז נאכאלץ די רעגירונג פון עזה פאס און אזא זאך די היינטיגע רעגירונג אבער איך מיין קיין שום אנדערע רעגירונג וויל נישט אננעמען. פון די אנדערע זייט איז וואס? וואס איז די, איך מיין די לאגישע זאך וואלט געווען, דאס זאג איך שוין מיין מחשבות וואס איך האב געמיינט זומער, אננעמען דעם ארט אזוי ווי איך ווייס אין דעם זעקס און זיבן און זעכציגטן יאר, דאס איז נישט קיין אידעאלע זאך, און דערנאך. אנהייבן א פראצעס פון זעלבסט באהערשונג און אזוי ווייטער, אויטאנאמיע און אזוי ווייטער. אבער צוליב פאליטישע סיבות, צוליב אנדערע סיבות, מען האט נישט געוואלט זאגן אז מען וועט אריינברענגען דארטן די פאלעסטינער אויטאריטעט, די פאלעסטינער אדמיניסטראציע פון ראמאללה און אנדערע זאכן, אבער און און מען האט פשוט נישט געטון נישט אהין און נישט אהער און על כל פנים מען האט נישט איינגענומען דעם באדן וואס דאס איז אומלאגיש איך מיין, און איצטער אויך, איר ווילט אנקומען נאר ענדיגן מיט וואו האלט מען איצטער, אז מען האט געזאגט okay מען האט נישט באוויזן צו מאכן קיין נייע אפמאך אויף צו אויסלעזן די פארכאפטע און באפרייען זייערע ארעסטירטע טעראריסטן, איז מיט מאכן א גרויסע אפעראציע, וואס איז די גרויסע אפעראציע? וואס איז דער ציל? און מען זאגט דער ציל איז ליידיגן א גרויסן טייל פון עזה פאס און זיי זאלן זיין אין א געוויסער ארט, דארטן וועלן וועט ישראל אדער דורך אינטערנאציאנאלע ארגאניזאציעס פארטיילן דאס הילף, און פארשטייט זיך עסווארג און אנדערע הילף וואס מען דארף געבן, און נישט אונטער חאמאס, אין א געוויסער טייל, און ווי איר ווייסט, טראמפ גערעדט מיט שיקן זיי איך ווייס נישט וואו, מיט זיי נישט שיקן, מיט זיי דערמוטיגן אריבערגיין, אקיצור אן אויסגעטראכטע מעשה, וואס מיר זעט עס אויס ווי א זאך וואס איז פשוט נישט, מען קען דאס נישט אויספירן, יא, וואס נישט אויסצופירן, און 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 מען נארט זיך אויס, בקיצור, איך מיין ווי ס'גייט איצטער, ס'גייט נישט אהין און נישט אהער, ס'וועט פשוט יאגן זיך, און מ'קען אפשר נאר ענדיגן מיט דעם וואס ס'פאראן די וואס פארדעכט וואס האבן א פארדאכט אז ס'פאראן די אין די רעגירונג וואס ווילן עס זאל זיך ציען און ציען און האבן נישט קיין אינטערעס אז די מלחמה זאל זיך אפענדיגן, און דאס ברענגט אונז צו די פאליטישע סיטואציע, אבער לאמיר מאכן דא א פויזע ווייל איך רעד צופיל. This is WUNR Brookline. Shalom Aleichem, this is Jamie Chaimie Elman. And this is Eli Laser Battalion. און מיר זענען די צוויי משוגעים פון די וועב סעריע YidLife Crisis. איר הערט די ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין באסטן. א דאנק פארן הערן. האט הנאה! חשוב'ער צוהערער, דא רעדט יענקעלע באדא פון ישראל, דאס איז דאס אידישע קול פון באסטאן, איך וועל זיין צופרידן אויב איר וועט מיך הערן, און איך וועל זיין צופרידן אויב איר וועט מיר שרייבן אויכעט צו איר האט מיך געהערט, צו איר האט מיך געזען, און איר קענט מיך טרעפן אין אינטערנעט, און איך וועל זיין צופרידן אויב מיר וועלן זיך ווידערזען. טייערע צוהערער אויב איר קומט ערשט אן איז אונזער אינטערוויו מיט אברמי זאקס וואס רעדט וועגן געשעענישן אין און ארום ישראל במשך דעם פארגאנגענעם יאר און ספעציעל די לעצטע וואכן. מיר האבן דאס אגב רעקארדירט דעם אכטן מאי 2025 און די וועלט האט זיך שוין געביטן אין די לעצטע עטליכע טעג. אבער האלט דאס אין זינען. און אויך האלטן אין זינען אז דאס איז א פארלענגערטער נוסח פון אונזער פראגראם. מיר באדאנקען אונזער סטאנציע WUNR פאר דער איבעריגער צייט אייך איבערצוגעבן א פראגראם פון אביסל מער ווי 90 מינוט. איך האף אז איר וועט הנאה האבן. קודם וואס איז לויט דיין מיינונג געווען באמת דער פלאן אין די ערשטע טעג פון טראמפ'ס נעמען רעדן נאכדעם ווי אדער טאקע אין די צייט וואס ער איז געווען מיט נתניהו אז עס וועט זיין א שיינע פלאץ און אמעריקא וועט איבערנעמען, וויאזוי איז דאס אנגענומען געווארן ביי ישראל? די רעכטע לאגער האט עס אנגענומען זייער און געווען זייער, נישט נאר דער, כן, די רעכטע לאגער האט עס אנגענומען זייער און געווען זייער באגייסטערט, ווייל זאכן וואס אין ישראל אלע ווילן, נישט אלע, אסאך ווילן, דער חלום, הלוואי, זיי זאלן פשוט נישט זיין דארטן, נישט מיר זאלן עפעס טון, אבער די פראבלעם וועט זיך אויסלעזן, געענדיגט, אז עס איז פארהאן אזויפיל יארן, וואס איז געווען פאר דעם זיבעטן אקטאבער? אלע צוויי יאר, נאכאמאל טעראריזם, נאכאמאל, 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 פארהאן דארטן א רעגירונג וואס זיין ציל איז צו פארטיליגן מדינת ישראל, און דאס איז די ערגסטע זאך, און מיר האבן איצטער געזען אז דאס איז וויכטיגער ווי דער אלעס, דאס איז וויכטיגער ווי אלעס, וויכטיגער ווי האבן אביסל ערציאונג, אביסל פרנסה, אביסל געלט, און ס'איז זעלבסטפארשטענדליך אז מ'האט געקאנט אנטוויקלען דעם ארט אסאך אסאך מער. לאז אפ, לאמיר זאגן אז מיר זענען נישט יושר'דיג און אבער מער, אסאך מער ווי דער ווי ס'איז געווען, און דער חורבן וואס זיי האבן געבראכט אויף זיך אליין איז א געפערליכער, און אפילו מען האט נישט געקאנט פאראויסטראכטן אזוי שלעכט, וואלט זיכער קיין גוט קען נישט קומען פון דעם, אויב זיי האבן נישט געהאט קיין פלאן ווי קען מען געווינען די מלחמה, דאס הייסט אונז שטעכן און זיי איז אז ס'איז איז וואס טוט מען, איז וואס טוט מען, איז אז דער חלום פון מענטשן וואס, א חלום וואס מען זאגט עס נישט ארויס, וואס געוויסע מענטשן זאגן עס ארויס און מען זאגט אים נו נו שווייג, איז לאזן זיי גיין צו איך ווייס נישט וואו. אבער ס'איז א מין. און מיטאמאל קומט דער פרעזידענט פון די פאראייניגטע שטאטן, שטעלט אייך פאר, כאילו משיח פון הימל, כורש פון הימל, און ער זאגט אזא מין זאך, די מענטשן זענען געווען זייער באגייסטערט, און איך מיין אפשר דאס איז געווען א טייל פון דער ציל, דאס הייסט, נתניהו מיט זיינע חברה האבן עכט אפשר גערעדט, האבן געהאט קאנטאקט מיט געוויסע עלעמענטן אין דער היינטיגער אמעריקאנער רעגירונג, היינטיגע אמעריקאנער אדמיניסטראציע, און געפרואווט עס אריינרעדן, און דער ערשטע ציל דאס האט געהאלפן נתניהו פאליטיש, ווייל מען זאגט okay ס'גייט נישט קיין שום וועג, אה מיטאמאל זעט מען אז עפעס ס'גייט אויף א וועג, איז און אסאך בעסער איז אז ישראל האט גאנץ ווייניג גערעדט וועגן דעם מלכתחילה, איך מיין אז נתניהו האט געפרואווט וואס ווייניגער רעדן וועגן דעם אליין, דאס הייסט דאס איז נישט מיין דאס איז טראמפ'ס געדאנק, איך ווייס נישט ער זאגט זייער גוט זאל ער פירן, דאס הייסט איך מיר זענען מיר טראגן נישט די אחריות אפילו, אפשר האט ער מורא געהאט, איר ווייסט אז ס'איז פאראן קעגן אים יורידישע אקטן, ער קען נישט ארומפארן אין אייראפע און אין אסאך לענדער, איז דאס זייער א שלעכטע מצב פאר ישראל, איז רעדן וועגן דעם העלפט עס נישט, טראמפ'ן וועט מען נישט אנקלאגן אין אינטערנאציאנאלע געריכטן, על כל פנים נישט וועגן רעדן וועגן דעם, געפרואווט נישט רעדן, דערנאך האט ער יא גערעדט, און איך מיין אז ער האט מורא געהאט אז, איך, אזוי האב איך פארשטאנען דאס, אז ער וועט נישט ווייזן אז ער שטיצט דאס, נישט נאר ער שטיצט דאס, ער וויל דאס, ער וועט עס, קען זיין אז טראמפ וועט קוקן אויף אים קרום, אגב, okay, גוט דאס קומט שוין פון אנדערע זאכן, יא איז. אבער ווי ריאל איז דאס? מען האט מלכתחילה געהאט זייער א גרויסער ספק, און איך מיין אז מיט דער צייט ווערט עס קלארער אז ערשטנס אז טראמפ איז נישט אזוי שטארק אריינגעטון אין דעם, דאס הייסט נישט זיכער אז ער וויל דאס בכלל נאך היינט, און צווייטנס אז דאס אליין וואס ער שטיצט דאס אדער אז ער האט עס דאס איז זיין איניציאטיוו לאמיר זאגן, אפילו אויב יא, הייסט דאס נאכנישט אז ס'איז מעגליך דאס אויסצופירן. יא, מען דארף צוגעבן איצטער, איך ענטפער שוין נישט אויף די פראגע, אויב ווילסט פרעגן עפעס אנדערש, אבער מען קען אנגיין, די מצב מיט די חותן אין תימן, דאס איז א אומבאגלייבדיגע זאך, דאס איז א מאדנע זאך, פון איין זאך טראמפ איז אזא גרויסע שטיצער פון איין זייט, עס זעט אויס ער האט נישט קיין שום קריטיק, אלץ איז גוט, העלפן ישראל, פארליידיגן חאמאס, ליקווידירן אלעמען, די גיהנום זאל זיך עפענען, אלץ איז גוט און פיין. איצט מיט די תימנ'ער, די תימנ'ער אטאקירן מדינת ישראל, דאס איז טאג טעגליך, דאס איז א משוגענע זאך, היינטיגע וואך איז געווען, היינטיגע זונטאג איז געווען אראפגעלאדן א ראקעטע אין דעם לופטפעלד, דאס איז נישט קיין נישט קיין ליצנות, דאס איז א גרויסע ראקעטע, און ממש מיט מזל צו מיט ניסים ווענדט זיך וועמען מען פרעגט, מיטן נייעם פויבסט מיטן אלטן פויבסט איז דאס נישט געפארן אויף עפעס א בעסערן ארט, עס איז געפארן עפעס א פעלד אבער זייער זייער נאענט, געקאנט שטארבן דארטן צענדליגער אדער הונדערטער מענטשן, ס'איז א משוגענע זאך, דאס הייסט זיי האבן געווארפן געשיקט זאגט מען 27 ראקעטן אויף דעם לופטפעלד און צווישן 26 האט מען אפגעהאלטן באצייטנס, איינע איז דורכגעפארן, איז דאס זאגט מען 96% הצלחה, איז דאס זייער א גוטע זאך, גוט גוט אבער נישט גוט, און דאס האלט זיך אזוי, איז די אמעריקאנער אונטער ביידן האבן אויכעט אטאקירט דארטן, און דאס איז א זאך וואס מען האט עס אנערקענט, אבער אפשר נישט גענוג, יא גענוג, און טראמפ, נישט ממש ביים טאג וואס ער איז געווארן פרעזידענט, אבער אביסל שפעטער אנגעהויבן די אטאקן געווארן אסאך אסאך שטארקער, און איך מיין אז אלע האבן עס גענומען ווי זייער א ערנסטע זאך, אז דאס קען טאקע ענדיגן די פראבלעם, אז זיי וועלן פארשטיין אז מען קען נישט אזוי אנגיין, אבער אין איין שיינער טאג, היינטיגע וואך, אדער אפשר אביסל מער, ער האט געמאכט א אפמאך מיט די חותים, וואס איז דער אפמאך? אז זיי וועלן נישט אטאקירן קיין אמעריקאנער שיפן, און זיי וועלן נישט אטאקירן תימן, און וואס איז מיט אונז? אויף וואס האט דאס אנגעהויבן? ער ווארפט אונז אזוי? אן קיין גארנישט, אן קיין רעדן, אן קיין עטיקעט, אן קיין ארויס, אנטשולדיגט מיר, איך ווייס נישט, כ'האב אייך געוואלט. דאס איז דער גרויסער שטיצער, דאס איז, איך מיין, מ'איז זייער שאקירט, איך מיין, ווייל פון איין זייט, מ'זאגט גוט, א בעסערער פרעזידענט קען זיין, אבער דאס וואס מ'האט מלכתחילה מורא געהאט אז ער איז א מענטש וואס מ'קען נישט פאראויסזען וואוהין גייט ער, איז דאס איז אביסל, איך האף נישט מער, רעאליזירט געווארן, און דאס איז. ערשטנס זייער מאדנע, און צווייטנס איך מיין אז דאס ברענגט אסאך אנגסט, אז אז ווי ווייט קען מען זיך פארלאזן אויף דעם, און פונקט ווי איך זאג פונקט אין דעם זאך האט ער זייער געהאלפן דווקא איין זאך, אנדערע זאכן האט ער גערעדט וועגן, גערעדט, גערעדט וועגן עזה, גערעדט וועגן דאס, גערעדט, אויפגעהערט אפהאלטן דעם געווער, מען האט געזאגט אז ביידן האט מער אפגעהאלטן, איך ווייס נישט פונקט די פרטים, אבער דארטן האט מען טאקע עפעס געטון, אבער נאכאמאל, געטון און איצטער אזא מין אפמאך, דאס איז זייער מאדנע, אז מכלומרשט מען קען זאגן אז די אמעריקאנער זאגן, נישט אונזערע געשעפט, איר איר האט געשעפטן מיט ישראל, דאס האט נישט צו טון מיט אונז, דאס איז זייער א געפערליכע זאך, און דאס האט זייער צו טון מיט די פארהאנדלונגען מיט איראן. די חותן, דאס איז א קליינע, דאס איז נישט תימן אזוי ווי איר וויסט, דאס איז נישט תימן, דאס איז א טייל פון תימן וואס איז באהערשט פון אויפשטענדלער למעשה, דאס איז א דע פאקטא מדינה'לע פון שיאיטן, אן אנדערע פאקציע שיאיטן, מאכט נישט אויס, שיאיטן וואס וואס איז געשטיצט פון די איראנער. און און די פארהאנדלונגען וואס די פאראייניגטע שטאטן פירן מיט די איראנער האבן שטארק צו טון מיט דעם ענין, דאס האט אויך צו טון מיט אמאן, אמאן איז די פארמיטלער אין די פארהאנדלונגען וועגן דעם נוקלעארן פראיעקט פון איראן און מיט די חותן, דאס האט זייער שטארק צו טון, און נתניהו וואס האט אזויפיל גערעדט וועגן דער פראבלעם פון נוקלעארן געווער אין איראן, איך מיין אז ער איז זייער זייער אנטוישט פון די פאזיציע פון טראמפ, וואס אלעמאל, אגב מער לינק געשטימטע מענטשן וואלטן אין א נארמאלע וועלט מיט א נארמאלער מענטש וואס רעדט ווי א נארמאלער מענטש מער ווייניגער, וואלטן אפשר געווען געדארפט עס מער האבן מער אפשאצן דאס וואס טראמפ האט טאקע נישט זייער ליב קיין מלחמות, מען זאגט אזא משוגענער, שטעל זיך פאר אזא מענטש וואלט אויכעט זייער ליב געהאט מלחמות וואלט געווען ערגער, איז ער האט טאקע אלעמאל די דעה ער מיינט אז ער קען מאכן זייער גרויסע דיעלן און ברענגען צו שלום, און האט אזוי האט ער גערעדט פריערדיגע קאדענציע, מען מוז זאגן אז ער האט נישט געפירט צו גרויס מיליטערישע אפעראציעס, און אויכעט איצטער ער וויל רעדן ווי א גיבור, אבער למעשה אנקומען צו א געוויסע אפמאך מיט איראן. איצטער, ער מיינט אז ער איז דער גרעסטער גאון אבער די איראנער זענען די בעסטע, נישט די בעסטע אבער זייער גוטע, אין פארהאנדלונגען, אין דרייען א קאפ, אין אויסציען די נשמה, זיי האבן, זיי מאכן דאס שוין יארן, ווי איז געווען דארטן מיט אובאמא ביז ווען מ'האט געקומען צו דער אפמאך, זיי ווייסן דאס ציען, דרייען א קאפ, די מומחים אין פארהאנדלונגען. און טראמפ מיינט ער וועט עס מאכן איין צוויי, דאס איז נישט אמת, און ער מיינט אז זיי פארשטייען נישט אז ער מאכט מיטן אז די סטראשונעק דאס הייסט צו אטאקירן איז נישט זייער אן ערנסטער, איצטער מאכט עס נישט קיין ערנסטע רושם. קיצר, איך בין נישט אפטימיש אויכעט אין דער זין, איך מיין געווען דא א זאך, און בכלל מען דארף דא זאגן, די איראנער האבן אטאקירט ישראל צוויי מאל, איינמאל טיף אין זומער, פריערדיגע זומער, און דערנאך נאכאמאל, שפעטער געווען, אקטאבער, איך געדענק נישט, נאוועמבער אפשר. איז ביים ערשטן מאל האט מען געזאגט, גוט, מיר האבן עפעס ליקווידירט, עפעס א אנגעשטעלטער פון די איראנער עפעס אין סיריע, זיי האבן זיך דערשראקן, און איך מיין אין זייער אמבאסאדע, אמבאסאדע איז דאך ממש כאילו ביי זיך, מען דארף עפעס רעאגירן, האט מען רעאגירט. ישראל איז נישט געווען אין זייער א גוטע מצב, מען האט מורא געהאט נאך אלץ פון חיזבאלא, מען האט מורא געהאט פון פארשידענע זאכן, האט מען עס אנגענומען. דאס הייסט, די אמעריקאנער האבן אויכעט געדריקט אז מען זאל נישט רעאגירן צופיל, א מלחמה מיט איראן, מיר זענען בכח בכלל, האבן זיי געשיקט 200 ראקעטעס מיט, מען האט כמעט אלץ פארברענט אין די לופטן, נישט רעאגירט. א צווייטע מאל האט מען שוין געזאגט okay איצטער דארף מען שוין רעאגירן, א צווייטע מאל איז געווען וועגן נאך עפעס, מאכט נישט אויס, מען דארף עפעס רעאגירן, און די רעאקציע איז געווען א קליינע, און איך ווייס נישט פארוואס, די גאנצע מדינה איז געווען צופרידן, די לינקע זענען געווען צופרידן, ביבי געווען צופרידן, אפילו די רעכטע, כמעט אלע זענען געווען צופרידן, מיט וואס זענען זיי געווען צופרידן ווייס איך נישט, די רעאקציע איז נישט געווען קיין גוטע. אבער וואס האט מען געזאגט יעמאלט, אה, געווען אזא פלפול. מען האט געזאגט וואס האט מען דארטן אטאקירט, פאראן דארטן סיסטעמען אויף צו אפשיצונג סיסטעמען. איז איצטער אזוי ווי מען האט אפגעהאקט די אפשיצונג סיסטעמען וועט מען קענען אטאקירן די נוקלוארע, ווי דארף מען דאס זאגן, נוקלוארע ערטער דארטן, נישט קיין פאבריקן אבער פאראן בעסערע ווערטער, צו פראדוצירן די נוקלוארע געווער. בונקערס, בונקערס. יא יא, איך האב נישט געמיינט בונקערס, פאראן א ווארט אויף אויף על כל פנים. יא אבער די בונקערס וואס דארטן פראדוצירט מען די געווער, איצטער וועט מען דאס אפהאקן. ווען וועט מען עס טון? אז טראמפ וועט קומען, פארשטייט זיך, מען ווארט אויף טראמפ, איז געקומען טראמפ, איז וואס איז געשען? מען טוט עס נישט, איז איך מיין מיר זענען נאך אלץ אין א געוויסער דעפיציט אין די אין די מלחמה, איז נאכאמאל, יא, דאס איז אביסל א לענגערע ענטפער אויף א קורצע פראגע. יא, אזויפיל אינטערעסאנטע זאכן וואס דו דערמאנסט. קודם איז די לעצטע זאך מיט א באזונדערע אפמאך מיט די הוטיס, מיט אמעריקא און די הוטיס אקעגן ישראל, גיי געזונטערהייט. דאס איז געווען נישט זייער גוט געדעקט, נישט זייער, נישט קיין גרויסע זאך אין די מעדיען אין אמעריקא, נאר ביי די שטארק ישראל אריענטירטע מעדיען האט מען עס, האט מען דאס אפילו באמערקט. אבער עס איז געווען א גרויסע זאך אין ישראל פרעסע, יא? איך ווייס נישט אויב גענוג, אויכעט נישט זייער גרויס, דאס הייסט מ'ווארט, דער אמת איז אז מ'ווארט צו זען ווי וועט דאס זיך אנטוויקלען, דאס הייסט ווייל ס'קען זיין זיי אלע bluffers, איז ס'קען זייער זיין אויב לאמיר זאגן די חוטיס וואלטן יא צוגעזאגט די אמעריקאנער אז זיי וועלן נישט אטאקירן ישראל, זיי וואלטן דאס נישט געזאגט ווייל זיי זענען אלעמאל מוזן זיין גרויסע גיבורים, איז דער אמת איז אז ס'איז אביסל דעליקעט, אביסל שווער צו וויסן, צו ווילן זיי אטאקירן שיפן, אנדערע שיפן, אסאך זאכן ווייסט מען נישט, און אגב טראמפ קען אויכעט נישט זאגן אז ער האט געמאכט א אפמאך, זיי האבן געבעטן אויפהערן אטאקירן, דאס הייסט מען בעט ביי אים אלעמאל, ער דרייט אויכעט א קאפ, און די איראנער רעדן מער ווייניגער די זעלבע זאך, דאס איז אלעמאל נישט פונקט, נישט אזוי, אגב גאר אויכעט אין ישראל ווען מען מאכט א אפמאך, נישט וועגן די פארכאפטע, דארטן מוז מען זאגן, אבער ווען ס'פארהאן א פייער איבעררייס, איז אסאך מאל זאגט מען, זיי וועלן נישט אטאקירן וועלן מיר נישט רעאגירן, דאס הייסט כאילו מען האט נישט געמאכט קיין אפמאך, כאילו מען האט מיט גארנישט געגעבן טעראריסטן, און אסאך מאל ביים סוף זעט מען אז מען האט יא געגעבן, און אסאך מאל הערט מען פון דעם אנדערן זייט אז מען האט צוגעזאגט עפעס, און אין ישראל לייקנט מען אפ און דערנאך זעט מען אז ס'איז יא געווען, דאס הייסט מ'איז אביסל צוגעוואינט צו דעם אז ס'איז שווער זיך צו פארלאזן, און אויכעט ווען ווען טראמפ זאגט אז ס'איז נישטא קיין אפמאך, דאס הייסט דאס איז נאך זייער א אפענע זאך, איז ווערט נישט געשריבען א אפמאך האט דארטן געזאגט מאכט מיט ישראל וואס איר ווילט, אפילו נישט געזאגט דאס, געזאגט כ'ווייס נישט, מיר האבן אונזערע, מיר מאנען נאר די אמעריקאנע שיפן, ס'איז נישט געווען אזוי קלאר, איז אויך דערפאר האט מען עס נישט אזוי שטארק באדעקט, און א צווייטע זאך איז אז די אנגעשטעלטע אין ישראל, די מיניסטארן אזוי ווייטער, די רעגירונג און די האבן זייער מורא צו זאגן עפעס א ווארט, האט זייער א גוטער צו ישראל פון איין זייט און אויכעט איז א משוגענער איז מען דארף אויכעט מורא האבן פון אנדערע זייט איז אבער יא, הגם פון איין זייט ער פירט זיך צו נתניהו מיט כבוד, ער האלט אים דעם בענקל און אזוי ווייטער, פון אנדערע זייט דאס וואס ער האט אים גערופן און נישט געגעבן עפעס וועגן די שטייערן, דאס איז געווען סתם, די שטייערן ער האט דאס זיך אנולירט א וואך נאכדעם, קען מען זאגן אז מען וועט ארבעטן אויף עפעס? גארנישט. זעכער ער פירט זיך צו ישראל, צו נתניהו. אנטשולדיגט, כ'פארשטיי נישט. וועגן וואס רעדסטו וועגן שטייערן? איך וועל זאגן, איך וועל זאגן וועגן וואס. נתניהו, ער האט געמאכט טאריף, אזוי ווי אין אמעריקע געדענקט מען זייער גוט, די גרויסע טאריף. דערנאך, נתניהו איז געווען נאך פסח עפעס, ממש דארטן ארום פסח, ער איז געווען בכלל אין אונגארן אין ערגעץ, און ער האט געזאלט צוריק קומען אין ישראל, מיטאמאל טראמפ רופט אים צו גיין, ער לויפט צו צו וואשינגטאן, וואס האט ער געוואלט רעדן מיט אים? וועגן איראן, אבער וואס האט מען גערעדט? דאס איז געווען פונקט אין דער צייט וואס ער האט גערעדט וועגן די טאריף, אז מען וועט רעדן עפעס וועגן דעם טאריף, אזוי אזוי האבן אלע דערווארט, אז ישראל איז דאס ערשטע לאנד וואס קומט, די ערשטע מדינה וואס קומט צו פארהאנדלען דעם ענין, מיר זענען גוטע גוטע פריינט און מיר ווילן מאכן געפינען עפעס א וועג, און ס'איז געקאנט זיין א וועג, למשל ישראל קויפט פון אמעריקע, דאס הייסט מכלומר'שט קויפט אסאך געווער, דאס הייסט ישראל מכלומר'שט קויפט און אמעריקע גיבט אונז דאס געלט צו קויפן, דאס איז נישט קיין אמת'ע קויפן, אויב מען וועט דאס פאררעכענען ווי קויפן, קומט אויס אז מיר קויפן פון אמעריקע זייער אסאך. מען קען אזוי מאכן אזא מין סברה, יא דאס איז נישט, מען קען שפילן מיט די מיט די נומערן, מען האט געזאגט אז מיר פארקויפן אמעריקע איך געדענק נישט וויפיל מיליאנען מער, ביליארדן מער, מען קען עס מאכן קלענער, ס'איז נישט אזוי שווער, און מען האט דערווארט אז מען וועט עפעס זען וועגן דעם, דאס וואס איז געווען א פרעסע קאנפערענץ און ס'איז זייער קלאר אז ישראל באקומט גארנישט, און אין יענע קאנפערענץ האט מען אויכעט פארשטאנען אז מיט איראן עפעס גייט נישט פויגלדיג פאר ישראל, און ער האט פשוט גערופן. דעם פרעמיער, ער זאל קומען און ער זאל אים זאגן אים אונטער פיר אויגן ווי מען זאגט עס, אז איך מאך אזוי און אזוי מיט איראן און דו שווייג. דערפאר האט ער אים געוואלט האבן דארטן אין ווייסן הויז, און ער איז געקומען און ער זאגט, דאס איז געווען א בזיון, און נתניהו האט עס געפרואווט דרייען צוליב דער אינערליכער פאליטיק אז ער האט דארטן דערגרייכט זאכן, ליגנס און נארישקייטן, אבער לאז אפ, לאמיר זאגן ער האט יא איינגערעדט נישט איינגערעדט, דער היגער עולם, דער ענין, דער אויפפירונג איז עכט געווען א אנטוישונג פאר די וואס האבן דערווארט פון אים גרויסע זאכן. די רעכטע, א טייל פון די רעכטע אין ישראל האבן דערווארט פון אים זייער גרויסע זאכן וואס מלכתחילה מ'האט געקאנט זען אז דאס גייט נישט אהינצו, אבער אפילו ווייניגער, איך האב אויכעט דערווארט און איך דערווארט נאך אלץ, דער אמת איז אז נאך אלץ, נאך אלע זאכן, אויב מען רעדט נאר פאר ישראל, אונזערע אינטערעסן, נישט קיין אמעריקאנע אינטערעסן, נישט קיין אינטערנאציאנאלע אינטערעסן, נאר ישראל, נאר אין דער זין ווי ער פירט זיך צו ישראל, נישט אויב ער מאכט שלעכט אמעריקע מאכט ער שלעכט ישראל אויך, אבער נאר ווי ער פירט זיך צו ישראל, איך מיין אז פון האריסן האט מען געדארפט דערווארטן ערגער. איך בין, ביי מיר איז דאס גאנץ קלאר. דאס הייסט די קריטיק וואס מיר וואלטן געהערט איז געווען מער, מען האט אביסל מער געשטערט געוויסע איניציאטיוון, און און אין כלל גענומען, איך מיין וואלט עס געקאנט זיין ערגער, אבער דאס די זאך אבער איז נישט קיין קליינע זאך, ווייל א טייל וואס איז גוט מיט א א פרעזידענט וואס איז פאר ישראל, דאס קען גורם זיין אז די מדינות אין די ראיאן וועלן פרואוון אונטערחנפענען ישראל, איך וויל נישט רעדן קיין גראבערע ווערטער ווי טראמפ רעדט, יא, דאס הייסט קומען צו אונז צו גיין, און דאס קען זייער העלפן. און דאס איז א וויכטיגע זאך, און אויב מ'פירט זיך צו ישראל אין א וועג וואס מ'דארף דיר נישט האבן, איך קען מאכן deals און געשעפטן מיט אנדערע נישט דורך ישראל, דאס אליין האט א גרויסע באדייט, און עס איז נישט אזוי פשוט. און נאכאלץ אבער, איך מיין דער סוף איז אז און מען גלייכט עס צו צו פאראיארן, און דאס איז א זאך וואס מען האט געקאנט דערווארטן, ס'איז דא געווען אויכעט ניסים, געווען מזל, אבער אסאך זאכן געקענט דערווארטן, סוף סוף ישראל איז שטארקער פון אירע שונאים, די שונאים וואס האבן עס איצטער געמאכט, די וואס האבן זיך פאראייניגט קעגן ישראל, און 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 מיט דער צייט האט מען זיך געכאפט צו די צו דעם כח און מען האט זיך געכאפט צו די, אבער ס'איז געווען אויך מזל נאכאמאל, און פאראן אנדערע צרות מיט סיריע, זייער קאמפליצירט, מיר זענען דארטן אויכעט אריינגעפלאכטן, די סיטואציע איז זייער א קאמפליצירטע, און מען זאגט אז ס'איז פאראן פארהאנדלונגען מיט, נישט מען זאגט, דאס איז אמת, מיט מיט סיריע, אבער אלע פארהאנדלונגען ווי איך פארשטיי דאס, דאס איז נישט קיין פארהאנדלונגען וואס קען ברענגען צו אמת, דאס אלץ צייטווייליגע זאכן וואס מען קען דורכפירן מיט אלעמען, מיטן טייוול אליין אויך, אבער דער אמת איז די סיטואציע איז זייער delicate, און מען גיבט זיך אן עצה איצטער ווייל סיריע איז זייער אין א שוואכע פאזיציע, אבער ווי וועט עס גיין אויף ווייטער נישט אזוי קלאר, יא איך בין נישט דער איינציגער, אסאך האבן געמיינט אז. ס'איז געווען א גרויסע פראגע, צי איז דאס ישראל'ס אינטערעס אז באשאר אל אסאד, וואס איז א גרויסער שונא ישראל, א שטיצער פון איראן, א מענטש פון איראן, זאל אונטערגיין, און עס זאל קומען אנשטאט אים די איסלאמישע רעגירונג, וואס נאכאמאל, אויב זיי זענען מילדע, זענען זיי כאמאסניקעס, אויב זיי זענען מילדע, אויב זיי זענען עקסטרעמע, זענען זיי אייסיס. וועגן דעם ס'רעדט זיך, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין דאס איז סוניטן, זיי דארפן, זיי האבן געזאלט זיין אין ענין גערעדט די בעסטע פריינט פון חאמאס, און און בכלל די מוסלעמענע ברודערשאפט אויף דער וועלט, אבער פארוואס די מוסלעמענע ברודערשאפט האלטן פון זיי נישט אזוי שטארק ווייל זיי זענען צו עקסטרעם, דא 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 האלט עס זיך מער ווייניגער. וואס איז די וואס איז די אמת'ע לאגע אין סיריע? יא, דאס איז זייער קאמפליצירט, למעשה ווי איר ווייסט יא די זיי האבן גענומען די די געלעגנהייט וואס ישראל האט אטאקירט די חיזבאללה, און אין דעם זעלבן טאג וואס ישראל האט געמאכט א פייער איבעררייס מיט חיזבאללה האט מען אנגעהויבן די אפעראציע קעגן אסאד אין דעם זעלבן טאג, נישט א וואך שפעטער, דעם זעלבן טאג. פארוואס? ווייל זיי האבן נישט געוואלט פירן די מלחמה אין דער צייט וואס ישראל האט מלחמה מיט זיי, נישט עד כדי כך, אבער א טאג שפעטער יא. און אלע ווייסן, אלע ווייסן, די וואס האבן אביסל געקוקט די נייעס, ישראל האט געהאלפן די סיריע רעגירונג היינטיגע, די טעראריסטן פון, אין געוויסע ערטער וואס זיי האבן געדארפט הילף, בשעת די, געווען כמעט א יאר א מלחמה מיט חיזבאללה, חיזבאללה האט געהאלטן פאזיציעס אין סיריע, איז ישראל האט זיי געהאלפן און זיי האבן געהאלפן און דאס הייסט זיי האבן אטאקירט חיזבאללה אין ערטער וואס. עס איז פאר זיי נישט די וויכטיגסטע, דאס איז גוט פאר אונז, און מיר האבן אטאקירט חיזבאללה און אנדערע פאזיציעס פון סיריע וואס דאס איז העלפט פאר זיי. ס'איז געווען אזא מין הילף, יא, איינער העלפט דער אנדערן, און דאס וואס די דאס איז אנגעהויבן אין זעלבן טאג דאס איז נישט געווען א צופאל און נישט דאס געווען, אבער פון אנדערן זייט אלע ווייסן אז זיי פון זייער זייטנס וועלן אונז שיקן אין גיהנום, און די זעלבע זאך פארקערט, מיר האלטן פון זיי אויף כפרות. און און אזוי ארבעט עס. אגב, מען קען דא צוגעבן, סתם פשוט, איר ווייסט די אמעריקאנער געהאלפן און העלפן געוויסע עקסטרעם איסלאמיסטן וואס מאכן פראבלעמען צו די איראנער אין איראן, מאכט נישט אויס, בקיצור אזעלכע קאאפעראציעס זענען שטענדיג געווען. אבער אין דער זעלבע טאג וואס זיי האבן טאקע באוויזן און גענומען דמשק, און ישראל האט עס געהאלפן, האט געשטערט איראנער ברענגען עראפלאנען אזוי ווייטער, געהאלפן, האט מען מיטאמאל זיך געכאפט איין וויילע מיר ווילן נישט האבן קיין טעראריסטן ביים ברעג, ביים גרעניץ, האט מען געזאגט די דרוזן דארטן אויפן גרעניץ, ערשטנס האט מען גענומען א גרויסע א געוויסע שטח, גענומען א קליינע שטח, דערנאך אביסל מער, נאך האט מען געזאגט די דרוזן געפינען זיך אונטער א סכנה, און דאס איז פון איין זייט אמת, פארן האט אלעוויטים וואס זיי האט מען זיי געהארגעט, איר האט געזען די די פאטאגראפיעס וואס איז דארטן געווען, אוועק געהארגעט נישט אזויפיל, אנדערהאלבע טויזענט, אבער אין די וועג וואס מען האט עס געטון, און אומשולדיגע מענטשן פשוט אויפן גאס, און און ווי זיי רעדן, די רעטאריק איז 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 פון גענאציד, אז מען דארף זיי אלע הרג'נען, אזוי רעדן מענטשן פון פון דעם פון דעם רעזשים, איז ביי זיי הרג'נען א א כופר ווי זיי רופן דאס יא, איז ביי זיי דאס א גארנישט, און די דרוזן זענען די זעלבע, איז די דרוזן זענען טאקע זייער דערשראקן. און דערפאר בקיצור ישראל מען האט געמאכט א מין סברה אזא אז ס'פארהאן די דרוזן אין ישראל וואס זענען זייער געטריי און זיי זענען זייערע בעסטע פריינד, בקיצור מען דארף העלפן. אגב דאס איז נישט ממש נאר אן איניציאטיוו פון ישראל, דאס איז אויך אן איניציאטיוו פון די דרוזן אליין, די דרוזן אליין ארבעטן שטארק אין מיט אלע כוחות און זיי האבן א זייער א קליינער עדה אין ישראל, 150 טויזנט מענטשן, דאס איז גארנישט, 150 טויזנט מענטשן. מיט פרויען מיט קינדער מיט דאס, 150 טויזנט, ס'איז גארנישט. און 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 זיי זענען זייער רעפרעזענטירט אומעטום, זיי געפינען זיך אומעטום, און און אלע האבן ליב זיי ליב צו האבן. א געוויסע מינדערהייט דארטן זענען אויכעט לינקע און אפילו אנטי ישראל, אראבער, מיר זענען אראבער אזעלכע, אבער כמעט די מערהייט, די גרויסע מערהייט זענען ציוניסטן. און זיי האבן אליין גענומען דעם באשלוס אז מלכתחילה האבן זיי געוואלט בעסער אסאד ווידער די איסלאמיסטן, דאס איז דאך די ערגסטע זאך, אבער דערנאך האבן זיי געווארן קעגן אסאד'ן, איך ווייס נישט פארוואס פונקט די פרטים, אבער זיי האבן מורא און זיי האבן געוואלט ישראל'ס הילף, און ישראל איצטער העלפט זיי, דאס הייסט מען זאגט אויב ער וועט אריינקומען וועלן מיר רעאגירן, מען האט אטאקירט לעבן דעם פאלאץ פון דעם פרעזידענט כדי צו סטראשענען מען זאל נישט פירן קיין אפעראציעס, נאכאמאל הרג'ענען דרוזן, איז מיר זענען דארטן זייער שטארק אריינגעמישט, דער ארט וואו ס'לעבן דרוזן איז א גרויסער ארט, מיר געפינען זיך נישט אומעטום אבער מען געפינט זיך אין חשוב'ע ערטער, געווען א מין חלום אז די דרוזן צוזאמען מיט די קורדן קענען מאכן א מדינה'לע אזא, נישט קיין קליינע, וואס קען זיין זייער א גרויסע, אבער די קורדן האבן געקומען צו א געוויסער אפמאך מיטן רעגירונג, נישט אזוי קלאר, דאס הייסט, איך מיין אז דער דזשוליאני וויל קויפן צייט, ער וויל סטאביליטעט, ער פארשטייט אז ער איז איצטער זייער זייער נישט אין א גוטע מצב, די גאנצע רעגירונג זיינע איז עטליכע צענדליגער טויזנטער טעראריסטן מיט ביקסן, דאס איז גארנישט, זיי האבן נישט קיין אמת'ע מיליטערישע כח, דאס הייסט עס זאל אריין קומען דארטן איך ווייס נישט ווער, איראן, קאטאר, איך ווייס נישט, קען ארייננעמען דעם ארט, דאס הייסט ער האט נישט קיין קיין כח, און די עקאנאמיע איז גארנישט, און מענטשן געפינען זיך אין לאגערן, איר ווייסט אז מענטשן געפינען זיך אין לאגערן, פון א מלחמה פון צען יאר, פארן מיליאנען מענטשן לעבן אין לאגערן אין סיריע, מיליאנען! און אימיגראנטן און אזוי ווייטער, זאגט ער, הער אויס, ערשטנס דארף מען בויען די מדינה, זאל זיין א מיליטער, זאל זיין א ארמיי, זאל זיין א פאליציי, זאל זיין עקאנאמיע, שפעטער מיט אללא'ס הילף וועט מען שוין הרג'נען אלע אפיקורסים און אלע כופרים און מאכן א דאס, דאס איז אויף שפעטער, אזוי מיין איך איז זיין פלאן, ווייל איצטער אנהייבן א מלחמה מיט ישראל איז דאס נישט קיין קלוגע זאך, און אויכעט מיט די קורדן, זיי ווילן איין סיריע דאס איז א זיכערע זאך, און און זיכער די קורדן וועט מען זיי נישט לאזן גארנישט, און איך רעד נישט וועגן דעם אז די דרוזן אזוי ווייטער די אלאוויטן דארף מען זיי גוט אונטערדריקן, איך נישט הרג'נען אלעמען אבער גוט אונטערדריקן, און נקמה נעמען פאר די אלע יארן אזוי ווייטער. און האבן געמיינט אז בעסער גיין אביסל, היינט איצטער איז ער אין פאריז, אביסל גיין אין אייראפע, א פיינער מענטש, פארשטייט א טעראריסט איז געווען, איך זאג, דאס איז נישט קיין באשולדיגונג אז ער איז געווען אין אייסיס, ער איז געווען אין אייסיס, ער זאגט דאס אליין, דאס איז נישט קיין עפעס א אויסגעטראכטע זאך, ער איז א טעראריסט פון אייסיס, ווי האט ער געזאגט אין א אינטערוויו, צו צוואנציג יאר מאכט מען אנדערע זאכן ווידער צו פערציג, ער איז א פערציג יעריגער אגב, א יונגער בחור, צו צוואנציג יאר, נו, איך אומרים, מען זאגט אויף עברית, ווער, ווער, למי זה לא קרה, ווער האט נישט געטאן, געווען א יונגערמאן, געווען א טעראריסט אין אייסיס, אוועקגעהרגעט קריסטן, אזוי ווייטער, איר ווייסט אין זיין שטאט אין צפון סיריע האבן קריסטן נישט געטארט גיין אין קלייסטער, דאס איז אזא, חאמאס קען נישט טראכטן וועגן אזעלכע זאכן, דאס איז נישט קיין נארמאלע, דאס איז נישט קיין, דאס איז די עקסטרעמסטע וואס קען זיין. ביי זיי איז אוועקגעגאנגען אן אמעריקאנער איבער זיי, למשל אין חאמאס האט מען, אמאל האט מען פארכאפט אין עזה אן אירופעיער וואס איז געקומען העלפן די פאלעסטינער, האט די חאמאס געסטראשעט די ארגאניזאציע וואס האט דאס גענומען און מ'האט עס אויסגעלאזט, דאס הייסט זיי נעמען נישט סתם אירופעיער, ס'פאראן אירופעיער היינט אין עזה אויכעט, זיי נישט אזעלכע מענטשן, דאס הייסט יעדער ישראלי וועט מען הרג'נען אבער נישט יעדער נישט וואס דאס הייסט ביי זיי איז די עקסטרעמקייט און ווי זיי רעדן זיינע שטיצער, בקיצור נו, און דאס איז און דאס איז אונזערע שכנים איצטער און דאס גייט איז איז פארהאן די וואס האפן, איך מיין אין אירופה נעמט מען דאס אן אז ער וועט זיין א מילדער און אזוי ווייטער, איך גלייב דאס נישט, דאס הייסט מיר האבן נישט קיין שום טעם צו גלייבן דאס, דאס אליין וואס מיר האבן פרומע מדינות כאילו ערב סאודיע איז אויכעט א פרומע מדינה און זענען זייער מילדע און ווי מיר ווייסן זענען שטיצער פון אמעריקע און שטיצער פון דעמאקראטישע לענדער למעשה אליין זענען זיי נישט קיין דעמאקראטן אבער דאס זאגט נישט אז מען קען גלייבן אזא מין זאך אויף סיריע איך מיין נישט אז סיריע גייט אין די ריכטונג בכלל איך מיין אז ס'גייט אויף א ריכטונג פון א שאריא מדינה אבער נישט סתם שאריא נאר טאקע מיט די אמת'ע שאריא און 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 ס'וועט נישט זיין קיין יא אבער. קינדער שפיל. נישט קיין קינדער שפיל. צוריק צו די פארכאפטע אין גאזא און טראמפ. טראמפ האט קודם דערקלערט אז ווען ער וואלט נאר געווען פרעזידענט אין 2020 וואלט די גאזא משוגעת נישט געשען, און לעצטנס האט ער געזאגט ביים אנפאנג אז ווען די ווען זיי באפרייען נישט אלע פארכאפטע וועלן ארויסקומען פון גיהנום. וואס וועט ברענגען דעם גיהנום? ווער וועט צו ער? דאס איז די קשיא. גיהנום וועט קומען, דאס איז א גוטע פאראויסזעאונג, א גוטע נבואה. איצטער ווער דארף פארווירקליכן די נבואה? ער צו אונז, אויב ער וויל דאס פארווירקליכן, בכבוד גדול, אבער ער זאגט מיר זאלן דאס טון, מיר טון וואס מיר קענען טוען מיר שוין. קודם וועגן דער פראגע צי דאס וואלט געקענט געשען אונטער טראמפ. זיכער יא, וואס פאר א קשיא איז דאס, איך פארשטיי נישט. Okay. ווער נעמט עס נישטא ערנסט? וואס צו זאגן. Okay. סתם עס איז אזוי סתם. אזוי האט ער דערקלערט און ער זאגט עס כסדר עד היום. נו בסדר בסדר. ער זאגט אסאך זאכן נו. איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין, מיר וועלן ממשיך זיין מיט א דריטע האלבע שעה, און מיר וועלן ווייטער הערן פון אברמי זאקס, זיין זייער אינטערעסאנטע אבער לענגערער אינטערוויו קומט באלד, אבער לאמיר צוערשט הערן איין ליד וואס האט צו טון מיט לג בעומר, דער יום טוב וואס קומט פאר מארגן ביינאכט, דאנערשטאג מארגן ביינאכט, און דאס איז ארום דעם פייער אין דער אויספירונג פון טובה בן צבי. און דערנאך וועט איר הערן ווייטער אונזער אינטערוויו מיט אברמי זאקס, און ער וועט אנהייבן מיט א דערהיינטיגונג וועגן די פארכאפטע, אבער האלט אין זינען נאכאמאל אז דאס האבן מיר רעקארדירט דעם אכטן מאי מיט כמעט א וואך צוריק, און ווי מיר ווייסן איז די לאגע אביסל געענדערט צוליב דעם וואס מיר האבן באקומען צוריק דעם באפרייטן יונגנמאן, דעם אמעריקאנער ישראל'דיגן סאלדאט עדן אלעקסאנדער וואס מ'האט אים באפרייט מיט צוויי טעג צוריק דעם צוועלפטן מאי. אַרום דעם פֿײַער איז אַלצדינג ליבער, די נאַכט איז טײַער, מיר זינגען לידער. לידער, און זאָל דאָס פֿײַער פֿאַרלאָשן ווערן, שײַנט אויף דער הימל מיט זײַנע שטערן, באַפּוצט די קעפּ מיט בלומען-קראַנצן, אַרום דעם פֿײַער איז גוט צו טאַנצן, ווײַל טאַנצן, זינגען איז אונדזער לעבן. אַרום דעם פֿײַער חלומות שוועבן, אַרום דעם פֿײַער איז אַלצדינג ליבער, די נאַכט איז טײַער, מיר זינגען לידער. נו, און וועגן די פארכאפטע וואס זאל ארויסקומען פון גיהנום ווער ווייסט וואס, אבער גארנישט איז געשען און זיי בלייבן, אבער דאס איז טראמפ, לאמיר דאס באזייטיגן, וואס איז געווארן מיט ישראל, היינט האב איך געלייענט אין הארץ אז צווישן די אלע פריאריטעטן פון די איצטיגע מלחמה אין עזה איז צוריקברענגען די פארכאפטע די לעצטע פריאריטעט, ס'איז פארט א פריאריטעט אבער די לעצטע. הארץ, און דאס איז א אינטערעסאנטע אנטוויקלונג, בכלל מען קען רעדן וועגן די אינערליכע פאליטיק אין ישראל, אפשר צוריקקערן צו דעם ווייל דאס איז זייער א וויכטיגע זאך, מען פרעגט וועגן ישראל אין זיבן און זיבעציגסטן אומאפהענגיקייט טאג, דאס איז זייער א וויכטיגע זאך, נישט נאר די מלחמה, א צווייטע זאך נאך די מלחמה לאמיר זאגן, די צווייטע פריאריטעט איז הארץ איז אלעמאל געווען א לינקע אידעאלאגישע צייטונג וואס האט זיך נישט גענומען נאר צו די פאליטישע מיר דארפן אונזערע פרעמיער, אונזערע קאאליציע און אראפשלאגן די היינטיגע קאאליציע נאר אויכעט ברענגען אן אלטערנאטיוו וואס קען זיין אויכעט זייער קען זיין זייער קריטיש קעגן די לינקע און קעגן דעם לינקע לאגער דאס הייסט ווייל מיר האבן אן אנדערע אידעאלאגיע און אסאך מאל די מילדערע לינקע, אדער צענטראל לינקע ווי מ'רופט עס אין ישראל, זענען מער ווייניגער ווי די רעכטע אין געוויסע הינזיכטן וואס די לינקע זענען קעגן, למשל די אקופאציע און אזוי ווייטער. אין דער צייט וואס פאר דער לעצטע מלחמה, חרבות ברזל, די וואס האט אנגעהויבן אין זיבעטן אקטאבער איז געווען ווי מיר ווייסן א פרואוו צו מאכן א רעפארמע אדער רעוואלוציע און אין דער יורידישער סיסטעם אין מדינת ישראל, און אין יענער צייט האט הארץ אפיציעל געזאגט אז זיי איצטער איז די וויכטיגסטע זאך, די פריאריטעט איז נתניהו זאל גיין צו די שווארצע יאר זאל זיין אן אנדערע רעגירונג. הגם די פריערדיגע רעגירונג איז נישט געווען די אידעאלער, פארהאן אסאך פראבלעמען, אבער דאס איז די וויכטיגסטע זאך. און אין אזא מין אופן אז למשל איז געווען אמאל מיינונגען, מען קען ברענגען א מיינונג אן אנדערע, ניין, אין דער זיך נישט. און געוויסע שרייבער וואס האבן דארטן געשריבן וואס זענען געווען מער ווייניגער רעכטע, געווען שרייבער סתם מען זאל האבן איינער פון די אנדערע, האט מען זיי אפגעזאגט מער ווייניגער. א לינקער וואס איז אזוי לינק וואס ארט אים נישט אן נתניהו, געווען אזא איינער באוואוסטע לעווי, האט מען זיי נישט געלאזט שרייבן וועגן דעם, אפיציעל, אפיציעל, דאס איז נישט קיין זאך וואס מען האט געמאכט אונטערן טיש, אפיציעל איז, איר מוזט נישט גלייבן יעדע זאך וואס שטייט אין עיתון הארץ, הארץ זיי ווילן דארטן, מען מאכט א קאמפיין קעגן נתניהו אין דעם ענין פון די פארכאפטע, און אויף דעם איז פארהאן א ויכוח, און קען זיין אז ער איז דער גרעסטער רשע, אבער די זיבעטיגע פריאריטעט אדער די אכטער אדער די צווייטע אדער די דריטע, מען דארף נישט גלייבן יעדן ווארט, דאס איז א טייל פון א קאמפיין, און נאכאמאל, איך מיין הארץ זענען מלכתחילה נאך אגב דער אנפאל פון דעם זיבעטן אקטאבער האבן אלע געשטיצט מען דארף עפעס טון און ערנסט טון און געווען אסאך וואס האבן זיך אויפגעכאפט דאס איז מען דארף עפעס בייטן בכלל די פובליקום אין ישראל געגאנגען אסאך רעכטער אבער אויכעט קעגן נתניהו איז דאס מאכט אביסל דאס צעשטערט אביסל דאס בילד ווייל דאס בילד, דער ויכוח איז געווען נתניהו יא נתניהו נישט נתניהו, אין דער ויכוח איז דער לינקער לאגער מען קען עס רופן אזוי געווארן שטארקער, ווייל נתניהו געווארן אסאך שוואכער, אבער מען האט זיך מלכתחילה נישט געווען קיין גרויסע לינקע אזוי ווי איר ווייסט, און געגאנגען נאך רעכטער אסאך, איז דער וואס די וואס זענען געווען רעכטע געווארן עקסטרעם רעכטע, די וואס זענען געווען צענטראלע געווארן רעכטע, די וואס זענען געווען לינקע געווארן צענטראלע, אלע זענען געגאנגען אויף לינקס, אויף רעכטס, נישט אויף רעכטס, שטארק אויף רעכטס, און אויכעט אין הארץ האט זיך אפגעשפיגלט, אבער היינט. זענען זיי אביסל צוריק צו זייער אלטע אידעאלאגיע, מער, נישט אלע אבער אסאך, אויכעט צוליב דעם וואס טאקע די קאטאסטראפע וואס קומט פאר אין עזה איז טאקע א פרעצעדענטלאזע אינגאנצן, יא, מ'קען זאגן בארעכטיגט נישט בארעכטיגט, די מצב דארטן איז א קאטאסטראפע וואס האט נישט קיין שום פרעצעדענט אין דער געשיכטע פון מדינת ישראל, אלע טענות וואס איז געווען אויפאמאל דאס איז גארנישט קעגן דעם וואס טוט זיך דארטן, ניין, מ'קען זאגן נאכאמאל, יא בארעכטיגט נישט בארעכטיגט, די פאקט זייער זייער שלעכט, מענטשן ליידן, קינדער און פרויען און אלץ ליידן זייער, מ'קען דאס קען מען נישט אפלייקענען, מ'קען זאגן אז ס'איז בארעכטיגט, נאכאמאל מ'קען נישט זאגן אז ס'איז נישט, דער פאקט איז, בקיצור, איז זיי ווילן די מלחמה זאל זיך אפענדיגן, און נאכאמאל א קאמפיין, איינמאל איר זעט דארטן געשריבן אין הארץ, טאפ רוב געפינען דארטן אז זיי זאגן עס זאל געענדיגט ווערן די מלחמה און חאמאס זאל ווייטער זיין אין די רעגירונג, ווייל דאס איז דער פארשלאג וואס שטייט אויפן טיש, נישט קיין אנדערע פארשלאג, מען טראכט אויס אנדערע זאכן. און מען קען רעדן אין אמעריקע אין אירופע אז ס'וועלן קומען אנדערע פאקטארן, די חאמאס לאזן דאס נישט טון, זיי לאזן דאס, ס'וועט זיין אנדערע ציווילע רעגירונג און זיי וועלן בלייבן מיט זייער געווער, דאס הייסט זיי וועלן בלייבן אונטער די קוליסן ווי מען רופט עס יא, דאס הייסט זיי וועלן זיין למעשה די בעלי בתים אויף עזה. אויב זיי האלטן דאס געווער איז אז ס'זאל זיין א אפיציעלע אנדערע, איז דאס זאגט מען נישט, מען מאכט עס אזוי יא, אבער למעשה בקיצור מען וויל אויפהערן די מלחמה, דאס איז א זאך וואס איז אי אידעלאגישע זאך, מען קען זאגן אויכעט א פראקטישע זאך, מען זאגט ס'גיט גארנישט צו, ס'שטארבן אונזערע סאלדאטן אויך, הגם גאנץ ווייניג צוליב די אזוי ווי מיר האבן שוין גערעדט אז מען מאכט זייער עקסטרעמע, מען נעמט, מען מאכט זייער עקסטרעמע שריטן עס זאל נישט געשעדיגט ווערן קיין סאלדאטן, איינע פון די זאכן איז טאקע אז מען בלייבט נישט אין דעם ארט, מען גייט אריין מען גייט ארויס, און מען נעמט נישט איין קיין ערטער, אבער נאך אסאך אנדערע זאכן, און און אבער עס שטארבן סאלדאטן, און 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 א פאליטישע זאך איז זיי האבן א פארדאכט, וואס איך מיין נישט אז דאס איז אפגעפרעגט בכלל, אז נתניהו האט מלכתחילה געמיינט אז די מלחמה זאל זיין לאנג, אבער גאנץ לאנג, און אין זייער א שוואכע טעמפא אזא אז ס'גייט נישט, דאס הייסט מ'מאכט און נאך אביסעלע און נאך אפאר חדשים נאך עפעס, און שלעפן דאס אזוי ערשטנס דער עולם, עולם גולם זאל פארגעסן. זאל זיין אביסל אין דער אבער צווייטנס איצטער וואלן איז די ערגסטע זאך זאל נישט זיין קיין וואלן די וואלן דארף זאלן פארקומען אין זעקס און צוואנציגסטן יאר דאס איז שוין נישט אסאך צייט דארף מען שלעפן דארף מען שלעפן ס'פארהאן א יורידישער פראצעס בקיצור קיין וואלן איז נישט גוט היינט מ'דארף עס וואס מער אפלייגן אויב ס'ענדיגט זיך די מלחמה דארף מען אגב דא איז פארהאן א פרעצעדענט אזא מין מין אויפפירונג, ס'מוז אויפגעשטעלט ווערן א קאמיסיע צו אויספארשן, אויספארשונגס קאמיסיע, אזוי גייט דאס דא, דאס איז א טייל פון דער סיסטעם, די די אויספארשונג קאמיסיע ווערט געשטעלט, די רעגירונג באשליסט דאס, און דאס העכסטע געריכט נאמינירט א ריכטער וואס זאל דאס פירן. איצטער אזוי ווי צווישן דאס העכסטע געריכט און די רעגירונג איז פאראן גרויסע שפאנונג, איז מען זאגט ווי קען מען ווי קענען זיי פארשן זיי זענען דאך אזוי קעגן די רעגירונג מלכתחילה. אבער צוריק צו די פראגע, וואס איז די פריאריטעט פון די פארכאפטע, צו הארץ, צו לינקע, צו נישט, וואס איז געווארן מיט דעם? יא יא, איך מיין, איך מיין, איך מיין, איך מיין אז דאס איז נישט די זיבעטע און נישט גארנישט, מען וויל זייער שטארק עס זאל זיין א טיילווייזע אפמאך, דאס הייסט הלוואי א גאנצע, אבער דער גאנצער ציל פון די רעגירונג איז זאל זיין א טיילווייזע אפמאך, דאס איז גוט פאר נתניהו פאליטיש, ס'איז גוט פון פון אלע הינזיכטן, ווייל נאכאמאל ער האט נישט קיין אסטראטעגיע ווי צו געווינען די מלחמה, ווי איך האב געזאגט, איך האב איך האב עס נישט געזאגט אפשר קלאר, די ארמעי איז קעגן אננעמען דעם באדן, און נתניהו איז אויך קעגן, איך ווייס נישט פארוואס, מען האט מורא מסתמא צו סאלדאטן, איך ווייס נישט, מען וויל דאס נישט מאכן, בקיצור איז מען דרייט א קאפ, איז דאס קען אביסל פארלענגערן דעם ענין, ווייל מען נעמט לאמיר זאגן מען נעמט ארויס צען, יעדע וואך גייט ארויס איינער לאמיר זאגן, וויפיל צייט נעמט עס? צען וואכן? אפילו מער, אין דער צייט איז מיר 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 פארלירן נישט, מיר זענען אין זייער א גוטע מצב, מיר נעמט ארויס פארכאפטע, א חשוב'ע זאך, און ס'שלעפט זיך, און ס'פארהאן דא א דערגרייכונג, און ס'איז א גוטע זאך פאר איז איך מיין נישט, אגב, צען לעבעדיגע, מען קען ארויסנעמען נאך דרייסיג טויטע, און מען קען שוין מאכן פון דעם א גאנצע זאך, אדער איך ווייס נישט וויפיל טויטע מען קען ברענגען, איך ווייס נישט וויפיל זיי ווייסן וואו זיי זענען, א טייל זענען פארלוירן געגאנגען, איז דער איך מיין אז די סטראטעגיע פון נתניהו און פון די ארמיי און בכלל דער סיסטעם איז אדרבה צו שטופן חאמאס. זיי זאלן אונז גלייבן אז מ'וויל זיי שטעלן עפעס ווארפן אלע עזה אלע פאלעסטינער פון עזה אין א געוויסער ארט, אבער דאס איז נישט קיין אמת'ער פלאן, דער פלאן איז אז זיי זאלן זיך שרעקן, און איך מיין אז אדרבה, דער פלאן איז דווקא צו ברענגען פארקערט פון דאס וואס ברענגט חאמאס צו ברענגען אבער נישט צו א פולקאמע אפמאך, דאס הייסט אין יעדער אפמאך וועלן בלייבן דארטן פארכאפטע, און ווייל דער אינטערעס אויב חאמאסניקעס זענען אביסל נארמאלע מענטשן זיי דארפן נישט מסכים זיין אפגעבן אלעמען דאס איז די איינציגע קארטן וואס זיי האבן אין האנט דו גיבסט נישט דעם לעצטן קארט דו האסט נישט עפעס אנדערש זיי האבן גארנישט אנדערש איז דאס די איינציגע האפענונג זייערע אויף צו בלייבן ביים לעבן אויף צו בלייבן ביים רעגירונג איז די פארכאפטע זיי קענען נישט געבן אלעמען און געבן אלעמען וועט זיי צוזאגן ווי איז מען צוזאגן גאראנטאציעס מעשות ס'איז גארנישט מען זיי געבן דעם לעצטן און יעמאלט וועלן מיר אריינגיין אגב דערפאר אויכעט די טענה וואס איז פאראן דא אין די דעמאנסטראציעס, אין איין מאל, איין רונדע זאגט מען, פעימה אויף אידיש, אין איין מאל, אין איין רונדע זאל מען ברענגען אלעמען, און נישט שלעפן דאס, איז דאס איז א ליגן, נישט א ליגן, א טעות אדער א ליגן, מסתמא א טעות, גוטע מענטשן, באמת גוטע מענטשן, איך קען זיי. די די מענטשן דעמאנסטרירן, אסאך מענטשן. okay, צו זיין קלאר, מענטשן האבן געזאגט אז עס איז דא א פלאן צו האבן אן אפמאך און מען וועט צוריק געבן אלע פארכאפטע, סיי טויטע סיי לעבעדיגע, אבער דאס איז פאלש, אזוי זאגסטו. איך וועל אייך זאגן פארוואס, איך וועל זאגן פארוואס, אויב איר זענט חאמאס, אויב חס ושלום יא, אויב איך בין חאמאס, און מען זאגט מיר גיב אלע פארכאפטע, און מען וועט באפרייען די ארעסטירטע, און שלום על ישראל, דו וועסט דאס גלייבן? דארפסט זיין א משוגענער! פארוואס זאלסטו דאס גלייבן? ישראל וויל דיר פארטיליגן און מען זאגט דאס אז מיר זאגן דאס צו, חאמאס וועט נישט בלייבן. איצט זאגט מען איר וועט בלייבן, יא, דארף זיין א משוגענער, פארוואס זאלן זיי דאס גלייבן? און און זיי זאגן, און מען זעט זייער קלאר אז זיי גלייבן דאס נישט, זיי זענען נישט קיין משוגעים, די מענטשן זיי זיי האבן שכל אויפן קאפ, איז זיי קענען דאס נישט, מען קען דאס ציען, אזוי ווי עס איז געווען אפמאך, מען קען זאגן אפיציעל אין ענין גערעדט ברענגען מיר אלע צוריק, גוט, און איר וועט ארויסציען זיך אינגאנצן, ווען מען וועט זאגן, עס איז נישט אינגאנצן, איר קענט נאר אביסל ארויסציען נאך אביסל, מען קען דרייען א קאפ, ס'וועט נישט זיין אין איין שענער טאג וועט מען ברענגען אלע לעבעדיגע, ווייל דאס איז זייער נישט ראציאנאל. די גאנצע ענין האט זיי האבן געטענה'ט ביים אנהויב פון דער מלחמה אז 20 איז גענוג. וואס דארף מען קענען אפגעבן די 20 גענוג אדרבה 200 איז זייער שווער אפצוהאלטן אזוי האט מען געהאלטן לכתחילה און אין געוויסער זין איז דאס אמת אויב מען רעכנט אז אויף גלעד שליט אויף איין גלעד שליט האט מען ארויסגעבראכט איין סאלדאט האט מען געגעבן טויזענט טעראריסטן צווישן זיי 400 וואס זיי האבן געקליבן נעמען פון רוצחים קען מען אפליידיגן דעם גאנצן טורמע סיסטעם פון מדינת ישראל פון פאלעסטינער אויף צען. דאס איז די גאנצע זאך, אויף צען, אויף 15, גענוג, דארפסט נישט גארנישט מער. דאס איז מיט פשוט זאגן גיב א טויזענט און מיר וועלן אפגעבן אויף יעדער איינער, און אגב דאס קען זיין, דאס קען זיין אז ס'וועט טאקע באקומען דער צאל, די צאל סאלדאטן קען ארעסטירטע פארכאפט טעראריסטן אפילו די מערדער וואס האבן געהארגעט, דאס קען זיין אז זיי וועלן באווייזן, אבער ישראל זאל זיך צוריקציען אינגאנצן איך מיין און פשוט אנערקענען אז מען האט אנגעווארן די מלחמה, דאס איז זייער שווער אנקומען צו דעם, מען קען עפעס דרייען א קאפ און ארויסנעמען, און אזוי ווי איך האב געזאגט נישט אלע, אבער מער און מער און מער, און איך מיין אז עס וועט קומען צו דעם, נאכאמאל די פאליטישער אינטערעס פון נתניהו איז יא א טיילווייזער אפמאך, אדרבה די חאמאס מיינט אז א טיילווייזער אפמאך איז נאכאמאל מען ליגנט זיי אפ, מען זאגט זיי מ'וועט מאכן א טיילווייזער אבער אין דער צייט וועט מען פארהאנדלען דעם ענדגילטיגן, אבער מען פארהאנדלט נישט, מען דרייט א קאפ. און דאס איז אמת, ישראל האט נישט געהאט אין זינען, נישט נתניהו, נישט די רעגירונג, קיינער האט נישט געהאט אין זינען, איך האב עס געזען קלאר ווי דער טאג, נישט אלע האבן עס אזוי געזען, איך האב עס געזען זייער קלאר אז נתניהו האלט נישט אין פארהאנדלען קיין אמת'ע קיין ענדגילטיגע אפמאך מיט חאמאס. ניין, דער גאנצער ענין איז ישראבלוף. און די פראגע איז פארוואס האט מען די ישראבלוף, דאס איז א טענה וואס איך האב קעגן נתניהו און מיר ווייסן נאך נישט אלע פרטים, אבער איך איך נעם אן, קען זייער זיין א טענה וואס די לינקע טענה'ן אין ישראל, קען זייער זיין אז זיי זענען גערעכט, אז די זעלבע אפמאך וואס מען האט געמאכט איצטער האט מען געקענט מאכן אין זומער, דער זעלבער בלוף אבער, דער זעלבער בלוף, דאס הייסט מאכן צוויי טיילן, ס'פאראן א טייל ארויסנעמען די עלטערע, נישט יא די שוואכערע, און אין דער צייט וועט מען פארהאנדלען דעם ווי ענדיגן די מלחמה. ווייל חאמאס וויל נישט, מען גיבט אים צייט און מען גיבט די פארכאפטע. זיי ווילן דעם ענין, דער ענין איז ענדיגן די מלחמה. און זיי זאלן בלייבן די רעגירונג אין עזה, דאס איז, זיי ווילן באפרייען זייערע לעבן, זיי ווילן באפרייען זייערע שטאלץ, זייערע, איך בין דער בעל הבית אויף עזה, זיי האבן נישט קיין אנדערע ארט, זיי ווילן גיין וואו? אין קאטאר וועט מען האבן א לעבן? זיי ווילן ווייטער זיין די רעגירונג אין עזה, דאס איז די איינציגע זאך וואס זיי ווילן. און מלכתחילה האט מען געזאגט, א טייל האבן געזאגט, אה, זיי וועלן נישט אננעמען דאס, אבער דערנאך האט מען געזאגט, אפשר וועלן זיי אננעמען מיט דער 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 געדאנק, מען וועט מאכן א טייל, און אין די זעלבע צייט פארהאנדלט מען דעם די צווייטע פאזע. אבער יעמאלט האט מען אויכעט פארשטאנען, און דאס איז די טענה, אז מען האט געקאנט די זעלבע זאך טון אין זומער, זאגן אז מען וועט מאכן פארהאנדלונגען וועגן א צווייטער טייל, און דער צווייטער טייל נישט מאכן. דאס איז די זאך. איז יעמאלט איז פארהאן זייער אסאך פרטים, למשל צו מען דארף, ווען דארף מען ארויסגיין פון ציר פילאדעלפי, ווען דארף מען ארויסגיין פון דא פון דארטן, בקיצור, געוויסע שריטן, אבער דער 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 פרינציפ איז געווען ישראבלוף, איר האט געהערט וועגן דעם באגריף ישראבלוף? אויף עברית זאגט מען ישראבלוף. יא, קענסטו דעפינירן דאס? ישראבלוף איז אן ארץ ישראל'דיגער בלוף, דאס הייסט מען זאגט און מען דרייט א קאפ, דאס איז א ישראל'דיגע שיטה, כן, די ישראלים רעדן וועגן זיך, אז ס'איז פאראן געוויסע זאכן וואס מען זאגט אזוי און מען מיינט פארקערט. ישרא בלאף, דאס איז דאס אידישע ווארט בלאף, יא? יא, דאס אידישע אמעריקאנער, דער אמת ענגלישע ווארט bluff, יא יא יא, אבער ס'קומט אויך דורך אידיש פארשטייט זיך, מיט ישרא. ישראל'דיגע בלאף איז, דאס איז מען רעדט, דאס איז זייער אן אלטע דאס פון די אמאליגע קאמעדיעס אין ישראל. וועגן פארשידענע ביראקראטיע און אזעלכע זאכן. אז מען זאגט און מען דרייט א קאפ, איז דאס איז א קאפ דרייעניש. דאס איז מלכתחילה געווען דער ציל אז מען וועט מאכן איין טייל און דער צווייטער טייל וועט קיינמאל נישט זיין. דאס איז געווען די גאנצע זאך. און די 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 חאמאס פארשטייען דאס איצט אויכעט זאגט מען לאמיר מאכן צוויי טיילן די זעלבע זאך. וואס ישראל שלאגט פאר און די אמעריקאנער שלאגן פאר, צוויי טיילן, איין טייל וועט מען ארויסלעזן צען, און דערנאך וועט מען פארהאנדלען ווי וועט מען ענדיגן די מלחמה, זיכער, זיכער מען וועט פארהאנדלען, מען וועט פארהאנדלען ס'וועט גארנישט ארויסקומען פון דעם, נאך האט מען געזאגט ער איז געווען אזוי אזוי קלוג אזוי טיף אזוי גמרא'דיג, מען האט געזאגט אזוי אז דער צווייטער טייל קען מען אויכעט מאכן צוויי טיילן, ס'איז נישט ממש א צווייטער טייל, ס'איז א מין א טייל פון א טייל, ס'איז אן אנדערע section, אזוי האט מען די גאנצע זאך איז נישט אנקומען צום סוף, ווייל ס'איז זייער קלאר וואס דער סוף איז, זייער א פשוטע זאך. און און ס'איז פאראן די אין ישראל וואס זאגן מ'דארף יא צוריקציען צוליב דאס לעבן פון די פארכאפטע, און מ'קען דאס פארשטיין, אבער די היינטיגע רעגירונג וועט דאס נישט אננעמען, און איך איך פערזענליך מיין אז דאס איז זיכער א טעות, דאס הייסט מ'מיינט חאמאס איז אזוי שלעכט, די עזה איז אזוי אין א שלעכטע מצב, מענטשן ליידן אזויפיל, וואס וועט זיי מאכן אז מ'וועט ארויסגיין? איז איך ווייס נישט, אפשר דאס ליידן איז אפשר א טייל איז אפשר צופיל, איך ווייס נישט, קען זיין, אבער אבער איך ווייס נישט פונקט וואס האט מען געקאנט פארמיידן, אבער ארויסגיין אין א מצב וואס חאמאס בלייבט, דאס ברענגט, עס שפיגלט זיך אפ אויף דער וועלט, אונזערע שונאים זעען, איראן זעט, איראן זאגט, וואס איז ישראל? א פאלק אן קיין וואפן קענען זיי נישט געווינען, און א געוויסער זין איז דאס אמת, וואס פאר א וואפן האבן זיי געהאט? ראקעטעס אזוי ווייטער, דאס אלץ ליקווידירט, און און מען קען דאס נישט טון, הייסט עס, וואס מוז מען לערנען פון דעם? דארפסט האבן סבור, מען רופט דאס אויף אראביש, געדולד, זיין שטארק, לאז זיי אפהאקן דיר, לאז זיי צוברעכן די קעפ, געווינען וועלן זיי נישט געווינען, דאס הייסט אזוי די מלחמה זאל זיך ענדיגן, איך מיין אז דאס איז טאקע א, און פאליטיש, מען רעדט וועגן פאליטיק, פאליטיש איז דאס אוממעגליך פאר די היינטיגע רעגירונג זאגן okay, okay מיר האבן אנגעווארן, אגב א טייל פון דער ציל פון הארץ, דאס איז נישט די גאנצע ציל, מענטשן מיינען מיט אן אמת, און מענטשן נעמען דאס זייער צום הארצן די פארכאפטע, און מענטשן טראגן דאס אויפן האלז דעם צייכן פון די פארכאפטע א יאר מיט א האלבע, דאס איז נישט פאר א ליגן, און מענטשן געבן דאס אפ, אבער א טייל פון דער זאך איז אויכעט אז די רעגירונג זאל זאגן אז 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 האט נישט באוויזן אז ס'איז נישט געגאנגען לפי דעתי, און דערפאר וועט מען זיי נישט אויסקלייבן דאס קומענדיגע מאל. דאס איז א טייל פון דער ציל, נישט די גאנצע, חלילה, אבער דאס איז א טייל, און די רעגירונג און די שטיצער פון די רעגירונג, איך בין נישט איינער פון זיי, פארשטייען דאס זייער זייער קלאר, אז זאגן אז מיר גייען ארויס, איז דער ערשטער טאג וועט מען פאטשן מיט די הענט, נישט צופיל, אויף מארגן וועט מען זאגן, נו, זע וואס פאר א בטלנים זענט איר, זיי וואלט פאר באט זיי וועלן די ערשטע וועלן שרייען בטלנים איר האט געלאזט חאמאס דארטן און די טעראר גייט ווייטער מיט טעראר וועט נישט גיין ווייטער ס'וועט גיין ווייטער א טאג נאך די מלחמה וועט גיין ווייטער. זיי האבן נישט קיין שום אנדערע פלאן. א טאג נאך די מלחמה מען וועט ווייטער שיסן, מען וועט ווייטער באמבארדירן, מען וועט ווייטער שיקן טעראריסטן, ס'וועט ווייטער זיין דאס זעלבע. מען וועט זאגן נו, נו, איר האט דאך געהאט די געלעגנהייט. איז איז פאליטיש איז דאס אוממעגליך. איז נאכאמאל, אויב איר וועט מיר זאגן, איך מיין אז אין אפאר חדשים ארום, נישט אסאך צייט, ס'וועט זיין נאכאמאל א טיילווייזע אפמאך, ווייל דאס איז אויך דער אינטערעס פון חאמאס אריינברענגען נאך הילף, דער ענין פון דער הילף איז דאס איז א משוגענע זאך וואס מ'ברענגט נישט אריין קיין הילף צו מענטשן אזוי ווייטער, אבער דאס איז א זאך וואס זיי דארפן און דאס וועט זיי ברענגען געלט, איר פארשטייט דעם אבסורד די משוגעת אז דאס וועט זיי ברענגען געלט, זיי וועלן האלטן דעם הילף, דעם עסן, זיי וועלן דאס פארקויפן, זיי וועלן ווערן שטארקער, און אזוי וועט עס שלעפן זיך ווייטער. וואס איז דער מער מיטן צוגאנג אריינצונעמען די פאלעסטינע אויטאריטעט צו זיין די וואס באהערשן גאזא, עזה? יא, ערשטנס מלכתחילה האט די פאלעסטינער אויטאריטעט געזאגט אז זיי וועלן חלילה נישט אריינקומען אונטער ישראל'דיגע געווער. היינט איז דאס אינגאנצן, זיי האבן אינגאנצן פארגעסן פון דעם. אבער גוט, ווען די סיטואציע איז אזוי איז עפעס אנדערש, מען קען רעדן ענינים גערעדט אז זיי ווילן נישט, זיי שטיצן נישט קיין ישראל אפענסיווע, אייננעמען דעם ארט און געבן זיי, וואס איז געווען אמאל אזא פלאן, און אפשר מען האט עס געקאנט טאקע טון אין געוויסע יארן, אבער איצטער זיי זאגן אז זיי ווילן דאס יא. נאכאמאל, די פאליטישע סיטואציע איז אזא מין וואס מענטשן גלייבן נישט אין די פאלעסטינער אויטאריטעט, זענען טאקע אנטיסעמיטן, טאקע נישט קיין פיינע מענטשן, נישט קיין פיינע מענטשן, נישט קיין ליבהאבער פון מדינת ישראל און אזוי ווייטער. אויב איר פרעגט מיר, איך מיין דאס איז צום בעסטן פאר אונז זייער ציניש, דאס הייסט איך נעם אן די טענות פון די עקסטרעם לינקע וואס זאגן אז די פאלעסטינער אויטאריטעט זענען קאאפערירטן, קאלאבאטארן, קאאפערירער מיט מיט מדינת ישראל, דאס איז אמת, און זיי טוען דאס צוליב דעם וואס זיי זענען שוואך, אבער און נישט צוליב אידעאלאגיע, צוליב דעם וואס זיי האבן מורא פון חאמאס און אזוי ווייטער, אבער דאס דאס איז, יא איך מיין אז דאס איז א גוטע געדאנק, אבער אויף דעם דארף מען אננעמען דעם ארט. אויף דעם זאל מען נעמען דעם ארט. די די פאלעסטינער אויטאריטעט איז נישט בכח שיקן דארטן סאלדאטן, זיי האבן נישט קיין סאלדאטן אבער אפיציעל, זיי האבן פאליציאנטן וואס זאלן מלחמה האלטן מיט חאמאס, זיי זענען נישט בכח אויף דעם, און דאס וועט נישט זיין. דער איינציגע זאך איז אז מיר זאלן נעמען דעם ארט, און יעמאלט געבן זיי דאס בכבוד גדול, דאס איז די איינציגע פלאן, מען רעדט וועגן אנדערע זאכן, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין פשוטע זאך, איך מיין אז פאליטיש וואלט דאס געקאנט העלפן אז מען האט דאס געשטעלט ווי א ציל, די פאליטישע לאגע איז געווען אזא מין וואס איז געווען נישט שייך, און אדרבה נתניהו האט עס געמאכט אין א געוויסער צייט צו א, אט דאס איז דער חילוק צווישן מיר מיט די לינקע, די לינקע דאך ווילן אויך, אלע ווילן פארטיליגן חאמאס, אבער איך זאג אז איך וועל דאס נישט געבן חלילה חלילה צו די פאלעסטינער אויטאריטעט, מילא וועסטו נישט געבן, וואס וואס פירסטו מיט דעם אויס ווייס איך נישט. נאכאמאל, זיי נישט קיין גרויסע ליבהאבער פון ישראל, זיי זענען אנטי ציוניסטן, א טייל זענען אנטיסעמיטן, אבו מאזען אליין איז א אפלייקענער פון חורבן, אויף דעם איז זיין דאקטאראט, ער איז נישט קיין פיינער מענטש, און פאראן דארטן טייל טעראריסטן, אבער די קשיא איז וואס איז בעסער פאר אונז, און מיר זעט עס אויס נישט צוליב עטישע גרויסע אידעאלן נאר צוליב פראקטישע מאטיוון, מיר זעט עס אויס אז דאס איז צום בעסטן וואס ס'קען זיין, דאס איז נישט קיין גוטע מצב אין יהודה און שומרון, די מצב איז נישט קיין גוטער, אבער דאס איז בעסער, די בעסטע וואס מ'קען זען אויף דער נאענטער צוקונפט, און הלוואי הלוואי, די וועלט בייט זיך יא, די היסטאריע בייט זיך, און הלוואי וועט קומען א טאג וואס מ'וועט טאקע קענען איר פרעגט מיין מיינונג, מיין פערזענליכע מיינונג, עס זאל טאקע אויפגעשטעלט ווערן א אומאפהענגיקע פאלעסטינער מדינה וואס זאל לעבן בשלום און לעבן גוט, אבער דאס זעט אויס היינט ווייט. אפשר איז די פראגע נאכאלץ אפהענגיק אין איראן, איז לאמיר צוריק קומען צו דעם, איז עס דאכט זיך אז יעדן טאג איז א מעגליכקייט עס וועט זיין א גרויסע אטאקע אויף איראן אדער פון אמעריקא אדער פון ישראל, אבער וואס וועט געשען? איין זאך צו האלטן אין זינען, וואס איך מיין אז גרויסע שטיצער פון טראמפ וואס זענען גרויסע שטיצער פון ישראל האבן נישט אינגאנצן פארשטאנען, איז א גרויסער טייל פון די טראמפ טראמפיסטן, די פרא טראמפ מענטשן, זענען אינגאנצן קעגן מלחמה, אז אמעריקא זאל נישט אריין געטאן ווערן אין א מלחמה אפילו. לטובת ישראל. יא, סעפאריסטן, ווי רופט מען זיי אויף ענגליש? סעפאריסטן, די וואס ווילן זיין באזונדער. America Firsters. יא, America First, אבער ס'איז פאראן געווען אן אלטע ווארט פאר דעם, א טערמין אזא, כאילו האלטן סעפארירן זיך פון דער וועלט, פון די פראבלעמען פון דער וועלט, מיר דארפן Isolationists. Isolationist, יא. איזאלירנדיקע, לאמיר זאגן, איזאלירזירנדיקע, איך ווייס ווי דארף מען דאס זאגן, יא, איז, יא, יא, דאס איז א טייל פון די, פון די אדמיניסטראציע, פאראן אנדערע, יא, פאראן ממש אויכעט alt-right ניקעס, וואס זענען זיכער נישט קיין שטיצער פון ישראל, פאראן פארשידענע, און אבער דאס וואס מיר האבן געזען פריערדיגע מאל, נישט אזויפיל געהאלפן, אבער די שטיצע איז געווען א איינדייטיגע קען מען זאגן, פון טראמפ מיט ישראל איז געווען איינדייטיג פאר די גאנצע קאדענציע, וואס האט דאס געהאלפן? געהאלפן אז ס'איז געווען קלאר, און טאקע נישט געווען קיין מלחמה, נישט געווען קיין שוועריקייטן, אבער ס'איז געווען גאנץ קלאר, די גאנצע מעשה מיטן deal of the century, okay, מ'האט עס געדרייט א קאפ דארט, מ'האט אים געדרייט א קאפ אגב, מ'האט אים אביסל מ'האט אים אפגעבלאפט, ער האט נישט פארשטאנען די סיטואציע אינגאנצן, ער האט געמיינט אז נתניהו איז מיט אים אין זאכן וואס איז נישט געווען מיט אים, נתניהו איז א גרויסער bluffer, נישט אזוי ווי טראמפ, טראמפ איז אן אנדערע אן אנדערע סארט, ער איז מער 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 אינטעליגענט און מער קאמפליצירט און מער, אבער אין ישראל גלייבט מען אים שוין נישט, דאס הייסט ער זאגט און ער קען ער רעדט זייער שיין און זייער קלאר און אזוי און דו הערסט און דו ווילסט גלייבן אבער דו זאגסט ניין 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 דאס איז נתניהו דאס קען נישט זיין דאס איז אלץ ליגנס, אבער נאכאמאל ער זאגט נישט אז איצטער איז טאג אדער טראמפ רעדט סתם אין דער וועלט און ער רעדט עס אלעמאל עס הייבט זיך אן מיט א לאגישע זאך אבער צום סוף קומט עס צו עפעס א עפעס א עפעס ער דרייט עפעס אלעמאל דרייט ער און ער האט געדרייט טראמפ נייכעט און טראמפ האט עס געכאפט ביים סוף דאס הייסט ער האט נישט געהאט אינזינען צו טון קיין שום שטריט אגב לאו דווקא וואס ער גלייבט נישט אין דעם ער מיינט אז דאס איז גוטע זאכן און דער דיל איז געווען זייער גוט פאר ישראל און נתניהו שטיצט דעם פאליטיש האט ער דאס נישט געקאנט זיין קאאליציע איז נישט געווען אזא אין ישראל דער פרעמיער מיניסטער איז זייער זייער אפהענגיג פון דער קאאליציע, דאס איז זייער אנדערש פון אמעריקע. קענסטו ערקלערן וואס מיר מיינען מיט deal of the century? טראמפ האט גערעדט אין זיין ערשטע קאדענציע האט ער געהאט א גאנצע ווארט אז ער וועט דארטן מאכן א אפמאך אז ישראל וועט צוריקציען פון גרויסע טיילן פון דעם מערב באנק מיטן מערב ברעג אדער יהודה און שומרון און מ'וועט מאכן דארטן אבער ירושלים וועט בלייבן אונטער די הערשאפט פון ישראל דאס הייסט די פאלעסטינער וועלן עכט אננעמען זייער גרויסע קאמפראמיסן גרויסע פשרות מ'וועט זיי עכט געבן אפשר א געוויסער טייל דארטן אין נגב געווען א גאנצע פלאן וואס איז זייער גוט פאר ישראל אסאך מער ווי די פלענער וואס איז געווען אמאל און די פאלעסטינער האבן געזאגט ניין און ביבי האט געזאגט יא אבער האט עס נישט געמיינט. האט געמיינט יא דאס וואס איר ווילט געבן, א גרויסן דאנק, אבער דאס וואס מיר דארפן געבן, נישט געווען שייך, די די זיין קאאליציע איז נישט געווען שייך צו גיין אויף קיין שום קאמפראמיסן, ס'איז נישט געווען שייך. איז ער גלייבט ער איז נישט קיין ער איז נישט קיין עקסטרעמיסט, בכלל נישט, ער איז א גרויסער ליגענער, אפארטוניסט, אבער אויב ער טראכט צו זיך צווישן זיך און זיך וואס מיינט ער, און זיין מיינונגען זענען קיינמאל נישט, אפשר היינט אביסל מער, אבער זענען קיינמאל נישט געווען קיין עקסטרעם, ער איז א רעאליסטישער מענטש, און אגב אגב ער האט אויכעט אויכעט א גוטע זאך, נאכאמאל פון א לינקער קוק ווינקל איז עס א גוטע זאך, ער האט אויכעט נישט ליב קיין מלחמות, אלעמאל האט ער, און דאס איז א טייל פון די פראבלעם פון עזה דרך אגב. ער האט זייער נישט געוואלט קומען צו א קאנפליקט מיט זיי, ער האט געמיינט אז מ'קען דאס שלעפן און שלעפן און שלעפן, און געווען אנדערע נישט קיין סאך, און נישט די לינקע וואס זיי שרייען היינט קעגן נתניהו, נישט די לינקע און נישט קיין סאך, וואס האבן געטענה'ט אז אויב ס'פאראן דא א רעגירונג א באוועגונג וואס האלט מענטשן וואס זייער דער העכסטער ציל איז ליקווידירן מדינת ישראל און זיי זענען נישט מסכים דאס אפיציעל אראפווארפן כדי צו בעסער מאכן זייער פאלק וועט דאס נישט ענדיגן זיך אין גוטן, ס'וועט זיין זייער שלעכט, מ'דארף עפעס געפינען א סדר, און ער האט נישט געגלייבט דאס און ער האט זיי געהאלפן אפילו געפינען פינאנציעלע הילף און אזוי ווייטער, איר קענט די גאנצע קאמפליצירטע זאך, אבער דער ענין איז געווען אז ער האט נישט געוואלט האבן א מלחמה, אגב אויך מיט חיזבאללה, ער איז געווען אין דעם צענטן אקטאבער, געווען אלע ווייסן יא ס'איז אז ס'איז געווען א א א טרעפונג, א באהאנדלונג וועגן די מצב מיט חיזבאללה, און אנדערע האבן געטענה'ט אז מ'דארף איצטער מאכן די שטארקסטע אנגריף, און נתניהו האט געמיינט אז ס'איז נישט שייך און די שאדן וועלן זיין געפערליך. און עס וואלט נישט געווען אזוי געלונגען ווי ס'איז געווען אין סעפטעמבער ווייל מיר האבן נישט געהאט די זעלבע אינפארמאציע, נישט די זעלבן כח, נישט גארנישט, אבער די גאנצע פלאן איז געווען פאר אבער. וואס האבן מיר באצאלט אויף דעם וואס מען האט עס אפגעלייגט? מען האט באצאלט אז א גאנצער שטח פון ישראל איז געווען ליקווידירט, 100,000 מענטשן מער זענען געווען פליטים. דא אין ירושלים האבן זיי געלעבט, דא אין די האטעלן, איך האב זיי געזען, און אומעטום, דאס איז א משוגענע זאך. און היינט בויט מען פון דאס ניי און אזוי ווייטער, יא אבער דאס גייט נישט אזוי אראפ, און 80% זענען צוריק, איך ווייס נישט וויפיל, ארום, איך ווייס נישט, נישט אלע זענען צוריק געקומען, און דאס שטערן, מען האט באצאלט זייער א גרויסער פרייז, איז מיר קענען נישט וויסן פונקט, אבער דאס דאס ווייזט אייך נאר אז ער איז נישט דער וואס זוכט מלחמות און זוכט קאנפליקטן, ער פרואווט אלעמאל צו געפינען דעם דעם קלענערן, מען קען זאגן פשוט א פחדן, א שרעקעוודיגער, און מ'קען זאגן א רעאליסט, דאס הייסט וואס וויל, און אויכעט ער רעדט ווי דער גרעסטער גיבור, און אלעמאל זוכט ער די וועגן פון, נישט פון, נישט פון העלדישקייט, נישט פון העלדישקייט, ער פרואווט די פראבלעם צו ארום דרייען און ארום דרייען. און קען זיין דאס האט געבראכט די גאנצע צרה, אדער א טייל, על כל פנים א טייל, על כל פנים א טייל, ווען עס איז פארהאן דא א רעכטע רעגירונג, און דאס איז די רעגירונג אין ישראל שוין א פערציג יאר, איז קען זיין א צווייטער וואלט נישט אנגענומען אזא מין זאך, אז מען זעט אז חאמאס ווערט אלץ שטארק און מען זאגט okay אבער איצטער איז שטיל וועט עס זיין שטיל ווייטער אויף אייביג, קען מען האט געטון אנדערע אפשר מען האט געקאנט טון עפעס בעסער. יא. איז יא מיר האבן שוין גערעדט א גאנצע שעה, מיר האבן אפילו נאכנישט גערעדט וועגן אידיש. נו, וואס הערט זיך ביי דיין ראדיא פראגראם? גייט אן די זעלבע, מיר שמועסן אביסל אפשר מער וועגן אקטואליע, פאראן א אידישער זשורנאליסט א חרדי, ער איז נישט קיין זשורנאליסט היינט אבער איז זייער א געראטענער, א פארשער, מאיר הירשמאן וואס מיר רעדן טאקע וועגן פאליטיק און נישט נאר פאליטיק נאר די אקטועלע אנטוויקלונגען. כ'האב לעצטענס גערעדט מיט בני מער, דער באקאנטער איבערזעצער און שרייבער, האט געשריבן א בוך אויף עברית, זייער א געלונגענע אינטערעסאנט, וואס הייסט אויף עברית נוצת הזהב, דאס די גאלדענע פעדער, וואס רעדט וועגן די גאלדענע פאווע, און די גאלדענע פאווע איז א העלד פון די מעשה, וואס געשריבן פאר קינדער, יא, גערעדט וועגן פארשידענע עניינים, דער אמת איז מיין לימודים זענען איצטער נישט אין אידיש נאר אין פילאזאפיע, איז אפילו אין די אקאדעמישע הינזיכט בין איך אביסל ווייניגער אריינגעטון, אבער אין אונזערע לעקציעס קומען אריין אסאך מענטשן, דאס הייסט אין בית שלום עליכם און אין אנדערע אנשטאלטן, ס'ווערט גרעסער, איך ווייס צוליב די קאראנע איז דאס געווארן אז מ'קען לערנען אין זום, איז דאס געווארן נאך מער פארברייטערט, די וואס קענען נישט צוקומען פערזענליך אויפן ארט קענען אויכעט לערנען, איז דאס געווארן אביסל פארברייטערט קען מען זאגן, און ס'זעט אויס אז ס'ווערט נישט קלענער, ס'ווערט גרעסער. גוט, און איך וויל דערמאנען דעם עולם אז מען קען כאפן אייערע אוידיציעס אדער לעבעדיג אויף א שטראם אדער אויף א פאדקעסט אדער כמו פאדקעסט אויפן אינטערנעט ס'איז דאס יא, מען ארכיווירט. שרייבט פשוט כאן אידיש, כאן שרייבט מען כ' א' נ', אדער ווי ס'קלינגט אויף ענגליש קען מען אויך שרייבן מיט לאטיינישע אותיות, KAN, יידיש, אויף אידישע אותיות, אויף לאטיינישע אותיות, וועט מען באלד געפינען די לעצטע פראגראמען, פיר פינף קענען מען אלעמאל געפינען און הערן דאס ווען מען וויל. און מיר האבן אויך א link פון אונזער וועבזייטל ווי שטענדיג. okay, כ'וויל דיר לאזן גיין, און א גרויסן דאנק, און לאמיר נאכאמאל לאמיר דיך באגריסן און גראטולירן מיט נאך א יום העצמאות, כאטש ס'איז געווען אביסל א שטילערע, אויך צוליב די גרויסע שריפות אין קלייניגקייט, א שאד. מיר האבן אין לאס אנדזשעלעס געהאט אויך שרעקליכע יא, דאס מען האט שריפות. אויכעט געמיינט אז ס'גייט, מען האט מלכתחילה מען האט עס גענומען זייער זייער ערנסט, מען האט געמיינט אז דאס איז עפעס אין א היסטארישער פארנעם, צום גליק צום מזל איז דאס געווען זייער א גרויסע שוידערליכע שריפה אבער נישט אין דעם פארנעם וואס מען האט געמיינט אזוי ווי די גרויסע אומגליקן וואס איז געווען אין כרמל און אזוי ווייטער, מען האט עס אפגעהאלטן אויף מארגן, מען האט נישט געדארפט האבן צופיל פון אויסלאנד, פאראן וועלדער וואס זענען פארברענט געווארן, דאס איז זייער א אומעטיגע זאך אבער און א דאנק גאט נישט געשטארבן קיין מענטשן, איז רעלאטיוו א ישוב איין קליינער ממש א קליינטשיקער ישוב איז צעברענט אבער נישט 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 אין וואלט אזא געקענט זיין ערגער. אַ סך אַבי ערגער. נישט ערגער. יא, יא. Okay, אַ גרויסן דאַנק, יישר כּוח. זײַ אַ דאַנק אײַך. קינדערלעך אין וועלדל קומט, וווּ עס שאַלט און זשומט און ברומט, וווּ עס שושקען זיך די בוימער, וווּ אַלץ אָטעמט מיט ל"ג-בעומר, טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ, לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ. שטראַלעכלעך, ווי שיין זיי בלישטשען, פייגעלעך, ווי שטאַרק זיי פּישטשען, בליִען שמעקעדיק די בלומען, דער ל"ג-בעומר איז געקומען, טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ, לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ. פֿרײַ געשפּרונגען, פֿרײַ געלאָפֿן, אַלץ איז פֿרײַ און ברייט און אָפֿן, פֿרילינג שמייכלט אונדז און שײַנט, קומט ל"ג-בעומר איז.